Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хассыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа хасыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Икки чаас устата бу үтүөкэннээх хасыардан биһигин кытары тэҥҥэ көрсүн диэн ыҥырабыт. Эһигин кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Ньургуйаана Батуева. Бүгүн сэтинньи иккис күнэ тосхойдо. Онтон сэтинньи ый биллэн турар сахаларга баай байанай ыйынан биллэр. Сахалар биир саамай саамай сүгүрүйэр уонна ытыктыыр ыйдара. Сэтинньи ый дэлэй астаах, хаһаастаах кыһын кэлиитэ дьон идэһэ өлөрөллөр, муҥхалыыллар, бултууллар. Онон сэтинньи ый бука барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх уонна айымньылаах буоларыгар баҕарабын. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан, билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, бүгүн сэтинньи иккис күнүгэр сарсыарда алта чааска киин улуустарга сүрбэ үс градус тымныы, күнүһүн 12 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустаргар сүрбэ түөрт, күнүһүн 11, соҕуруу улуустарга 18, күнүһүн 11 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ түөрт, күнүһүн 9 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ биэс, күнүһүн 15 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 7 градус тымныы, Халаман-Дигир улуустарыгар 34, сүрбэ биэс градус тымныы, Дьааҥыга 30, күнүһүн 19 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 9 градус тымныы, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метргэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа күнүһүн 10-12 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Чэбдик салгыннаах өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биһиги аҕас эпииргэ үлэлиибит, онон тута биһиги WhatsApp илдьиппит эһиэхэ үлэлиир 8 94 279 22 62 нүөмэргэ илдьиттэргитин, сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин ыыта олорооруҥ. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ. Сэрэдэ күҥҥэ буоларын курдук биһиэхэ юрист сүбэтэ баар буолуоҕа. Үүммүт саҥа сэтинньи ыйга сокуоҥҥа туох уларыйыылар киирбиттэрин туһунан биһиэхэ Тихон Дормидонтов кэлэн кэпсиэҕэ, сэһэргиэҕэ итиэннэ үгүс элбэх ыалдьыттар, сонуннар, сюжеттар эһигини кэтэһэллэр. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Дорооболорун. Армия кэккэтигэр күһүҥҥү хомуур саҕаланна. Быйыл быстах мобилизация ыытыллыбытынан хомуур биир ый хойутаан ыытылынна. Онон сэтинньи ый бастакы күнүттэн ахсынньы 31-гэр диэри уопсайа 120 тыһыынча ыччаты армия кэккэтигэр ыҥырыахтара. Онтон номнуо сулууспалаабыттары уруккутун курдук алтынньы бастакы күнүттэн саппааска ыытан саҕалаабыттара. Сүрүннээн хомуурга ыҥырыллыбыттар чугас эргиннээҕи регионнарга баар чаастарга сулууспалыыллар. Маныаха призывка эрдэ кэлбиттэр өскөтүн эт-сиин өттүнэн бөҕө-таҕа уонна бэлэмнэниилээх дьылабыай хаачыстыбата үчүгэй буоллаҕына, бэйэтэ талбыт элитнэй чаастарга сулууспалыы барыан сөп. Республикаҕа үгүс киһи ол иһигэр оҕолор дьаҥҥа ыллараллар элбээтэ. Ааспыт нэдиэлэ иһигэр эмчиттэр 10 400-тэн тахса киһиэхэ ОРВИ диагноһын туруордулар. Итинтэн 8 тыһыынча кэриҥэ 14-тэргэ диэри саастаах оҕолор. Бу дьаҥнаабыт, тумуулаабыт дьонтон 62 бырыһыана Дьокуускайга олорор уонна үөрэнэр, улуустарга да дьон тумуулуур. Онон республикаҕа эпидемиологическай кирбии 62 бырыһыаны өрө таҕыста. Оттон үчүгэйдик тутан тэммэтэххэ дьаҥ араас олохсуйбут ыарыыны көбүтэр эти хааны мөлтөтөр. Ол иһин поликлиникаларга көрдөрүн уонна быһыыта ылыҥ диэн медиктэр сүбэлииллэр. Бэлиэтиир буоллахха гриппи утары 318 тыһыынча киһи прививка ылла. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы медицина киинигэр 25 тыһыынча киһи уонна оҕо вакцинацияны ааста. Мин биир учаастагы көрөбүн. Иккис терапевтическое отделение. Күн ахсын миэхэ буоллаҕына элбэх уонтан тахха киһи, күн ахсын уонтан тахха киһи ОРВИлаан ааһар. Олортон биһи ПЦР контроль ылабыт. Хайаан даҕаны. Туруктара киһи киһиэхэ араас-араас, чэпчэкиттэн ыарахаҥҥа дылы. Уонна ол туругуттан көрөммүт биһи госпитализация, ол эбэтэр амбулаторнай дьиэтигэр эмтэниэн сөп. Дойду үрдүнэн албыннаппыт өлүүлээхтэри көмүскүүргэ туһуламмыт Сайдыы территориятын федеральнай фондатыгар Саха сирэ аан бастакынан киирдэ. Бу пуонда нөҥүө уон кыһалҕалаах эбийиэк хабылынна, дьиэлэр өссө сокуон ситэ илигинэ өлүүлэһэн тутуллубуттара, онтон тутар хампаанньалар банкрокка биллэриллэн тураллар, маныаха тутулла турбут дьиэлэр өр кэмҥэ оннунан хааллылар. Бу тахсыбыт балаһыанньаны туоратар сыалтан алта эбийиэккэ өлүүлэспит дьоҥҥо төлөбүрдэрин төнүннэрэргэ 1 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Онтон хаалбыт түөрт эбийиэги ситэ тутуохтара, олор истэригэр үс дьиэ Дьокуускайга, биир Чурапчыга баар. Бу күннэргэ Леонид Киренскэй аатынан Амматааҕы лицей аныгылыы тупсарыллыбыт мастарыскыайын үлэҕэ киллэрдэ. Саҥардыллыбыт мастарыскыайга оҕолор цифровой эйгэҕэ уһуйуллуохтара, манна анаан аҕыс аныгы компьютер, үс 3D принтер, лазернай станок ылбыттар. Бу анал тэриллэр көмөлөрүнэн үөрэнээччилэр үс D технологияны баһылыахтара, лазернай станок көмөтүнэн араас оҥоһуктары быһан оҥорорго итиэннэ оҥоһуктарын анал тэрил көмөтүнэн ойуу түһэрэ үөрэниэхтэрэ. Итини тэҥэ экологияҕа буортута суох суумкалары, таҥаска араас ойуулары бэчээттээн, бизнеһи кытта билсиэхтэрэ, бэйэлэрин оҥоһуктарын атыылаан харчы киллэриниэхтэрэ. Уонна биһи лицейбит политехническэй буоларын сибээстээн биһи инженер оҕолору бэлэмниибит. Иитэн таһаарыахтаахпыт. Бу дойдубутугар кэлэн үчүгэй инженердэр үлэлээтиннэр, хамнаатыннар диэн. Оҕолорбутун эмиэ ити бизнес өттүгэр эмиэ сыһыарыахпытын баҕарабыт. Ити оборудованиеларбытын туһанан, холобур, оскуолабытыгар харчы киллэрэн, оҕолору бизнескэ үөрэтэн, аны үлэлээри гынабыт. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. Өссө төгүл үтүө, сэргэх, ураты хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүт көдьүүстээх, таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Онтон бүгүҥҥү сэрэдээттээҥи биэриигэ биһиги бу нэдиэлэ устата биллэн турар норуоттар сомоҕолоһууларын күннэригэр аналлаах тэрээһиннэр тустарынан элбэхтик кэпсэтиэхпит, сырдатыахпыт. Онуоха бу искусство түүнэ үтүө аахсыйа туһунан кэпсэтии баар буолуоҕа. Итиэннэ Кыым норуот хаһыата бу ааспыты санаан ааһыаҕыҥ диэн саныаҕыҥ доҕоттор ааспыты диэн кэнсиэр тэрийээри сылдьаллар. Бу туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ бу инники бу идэни таларга аналлаах форум туһунан эмиэ ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Онтон билигин сарсыардааҥы сулустарбыт туу кэпсииллэри түстүүллэри гороскоп. Хой, эн бүгүн доҕотторгун суохтуур ахтар күнүҥ. Онон кинилэри кытта көрсө охсорго тиэтэй. Сойбот сонуннаах, сэргэх сэһэннээх киэһэ күүтэр. Оҕус, туруоруммут сыалгын ситиһэргэ бары күүскүн кыаххын аныырыҥ ирдэнэр. Кыра мэһэйдэри, харгыстары аахсыбатаххына барыта санаан хоту табыллыаҕа. Игирэлэр, ким доҕордоох, ол дьоллоох. Доҕотторгун кытта сыһыаҥҥа болҕомтолоох буол. Кыра да алҕас хамсаныы доҕордуу сыһыаҥҥытын уларытыан сөп. Араак. Бүгүҥҥү күҥҥүн чугас дьоҥҥун, доҕотторгун кытта атаар. Соҕотохсуйуттан мунтуйуоҥ, туйуллуоҥ. Онон түгэн көһүннэр эрэ дьону кытта элбэхтэ алтыс, үөр-көт. Хахай. Кэлиилээх-барыылаах, элбэх хамсаныылаах күн. Онон быыс булан сылаа таһаарарыҥ ирдэнэр. Киэһэҕин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Кыыс. Эн бүгүн саҥаны, сонуну арыйыаҥ. Хаһан даҕаны ылсыбатах дьыалаҕын баһылыаҥ. Уустук, ол эрээри таһаарыылаах күн. Ыйааһын. Кыратык ыһыллыбыккын сааһыланар кэмиҥ кэллэ. Түгэн көһүннэр эрэ былааҥҥын торумнаан, чуолкайдаан биэрэриҥ үтүө түмүктэри аҕалыаҕа. Скорпион. Оо, бүгүн хомойуох иһин барыта эн тускар буолбатах. Ол эрээри бу барыта эйигин күүстээх оҥорор. Биллэ-көстө сатаабакка аргыый наллаан сылдьарыҥ ордук. Охчут, кэлэр күннэр хайдах буолаллара бүгүҥҥү күнтэн тутулуктаах. Үчүгэй түгэннэр үксүүллэрин туһугар эн кыһамньыгын уурарыҥ ирдэнэр. Чубуку, бүгүн аа-дьуо чуумпутук сылдьа сатаа. Эн тус санааҕар дьон болҕомто уурбата ордук. Күрүлгэн, эн соҕотох буолбатаххын, эйиэхэ кыһаллар, санаа тастаһар киһилээххин. Мунаарар-мунчаарар кэмҥэр аттыгар баар чугас дьоҥҥун кытта көрсөн кэпсэтэр буол. Балыктар, эн бүгүҥҥү ис туругуҥ дьон сүргэтин көтөҕөргө көмөлөһүөҕэ. Ол эрээри наһаа солуута суох буолума, нэмҥин билэн сылдьарыҥ ордук. Сулустарбыт этиилэринэн, сүбэлэринэн сирдэтэҥҥит күҥҥүт бэт диэн таһаарылаахтык, умнуллубаттык уонна чалхайдык ааһарыгар баҕарабыт. Биһиги WhatsApp илдьиппит үлэтин саҕалаата, балыксыттарга эҕэрдэ, сахалар кыстыыр аспыт балык идэһэ диэбиттэр. Онон баай байанайдаах биһиги сэтинньи ыйбытыгар үктэннибит, онон бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Билигин тэттик сонуннар. Биллэ тымныйан эрэр, кыыдааннаах кыры кыһыммыт кэлэн эрэрин бэйэтэ биллэрэн эрэр. Онуоха бу күн бэҕэһээ сарсыарда Кангалаас хайатын анныгар эдэр дьон хаҥкылыы сылдьар видеолара бу интернет ситиминэн тарҕанна. Исписэлиистэр иһитиннэрэллэринэн, муус халыҥа 15 сантиметр ордук буоллаҕына биирдэ туоруурга куттала суох буолар диэн иһитиннэрэллэр. Онон дьэ бу курдук ыччат дьон хаҥкылыһыччаларын таһаарбыттар. Онон билигин дьэ биһиги бу кэрэ көстүүнү дьэ олус бэттээхэ онон халлааммыт тымныйан дьэчи курдук бэрт үчүй. Онон онтон билигин уһук хоту аны Анаабыр оройонугар, Анаабыр улууһугар тиийэбит. Бу манна дьон-сэргэ, нэһилиэнньэ, олохтоохтор эмиэ мустаннар бары ким баҕалаах хаҥкылыыр сири хаҥкылыыр, хатааһылыыр сири бу күргүөмүнэн оҥоро сылдьаллар. Онон бу иллээх-эйэлээх нэһилиэнньэ олохтоохторун көрөбүт. Анаабыр оройуонун Үрүҥ Хайа сэлиэнньэтин олохтоохторо эдэрдиин, эмэнниин, оҕолордуун бу сынньанар, көрү-нары көҕүлүттэн тутар бэртээхэй сири бэйэлэрэ тэрийэннэр оҥоро сылдьаллар эбит. Бу манна хаҥкыны уласыахтарын сөп, түүбүнү уласыахтарын сөп. Онон бу Анаабыр уоттара хаһыат үллэстэринэн ыччат дьоҥҥо бэртээхэй сынньалаҥ кэмин атаарар бу хаҥкылыыр сири оҥоро сылдьаллар эбит. Сөп, онтон билигин салгыы үһүс тэттик сонумутар тиийэбит. Ол курдук биллиилээх ырыаһыт Сайыына дьонугар-сэргэтигэр анаан бэртээхэй бырайыагы олоххо киллэрдэ. Саҥа тыын диэн авторскай социальнай бырайыак бу дьыл алтынньы сүрбэ үһүс күнүттэн сүрбэ ахсыс күнүгэр дылы Ытык Күөлгэ буолан ааста. 30 араас омук тылынан ырыа толорооччу Екатерина Саина «Саҥа тыын» диэн ааптарскай социальнай бырайыага үрдүк таһымнаахтык дьон биһирэбилин ылыан ылла. Күн ахсын бырайыак кыттыылаахтара сарсыардааҥы хэрээккэттэн саҕалаан вокальнай йогаҕа, Стрельникова методикатынан тыыныы гимнастикатыгар дьарыктаннылар. Бырайыакка кэлбит хаһан даҕаны ыллаабатах, сыанаҕа тахсыбатах ийэлэр сөпкө тыынан, үөрэнэн, айылҕаттан бэриллибит куоластарын арыйан чочуйан, Хайына айар үлэтин 25 сыллаах үбүлүөйдээх дьоро киэһэтин киэргэттилэр. Онон бу бырайыак хас биирдии кыттааччыта ис туруга бөҕөргөөн, харахтыын сырдаан, дууһалыын үөрэн инникигэ эрэлэ күүһүрдэ диэн этэллэр. Онон манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Онтон эһиги күндү көрөөччүлэрбит туох сонуннааххытый WhatsApp илдьиттэргэ хонуҥҥа тута суруйа, хаартыскалаан ыыттаххытына олус бэртээхэй буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, сэргэхтик бу үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөххэ, сэтинньи иккис күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Бука барыгытыгар бу күн таһаарылаах үтүө түгэннэрин бэлэхтээтин. Өр сылларга Сахабыт сирин хоту улуустарыгар тыйыс услуобуйаҕа тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар үлэлээбит Василий Степанович Винокуров олоххо сыһыанын, көрүүтүн тиһэн кинигэ гынан таһаарда. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Сэрии сылын оҕото Василий Степанович Винокуров урукку сылларга тыйыс кыһыннаах хоту улуустарга тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар турууласпыт, араас эйгэ дьонун кытта алтыспыт киһи көрүүтүн, тус санаатын «Дьылҕам миэнэ олоҕум оҥкула» диэн кинигэ гынан тиһэн таһаарда. Кинигэҕэ ааптар өр сылларга тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэтин таһынан, Оччотооҕу кэм салайааччыларын, дойдутун, дьонун-сэргэтин туһунан суруйар. Оттон биһиги буоллаҕына сэрии сылын кэмигэр төрөөбүт оҕолор араас дьону көрөн, араас дьылҕаны көрөн, бэйэбит эппитинэн-хааммытынан оҕо сааспытыгар иҥэринэммит итинник миниэньээкилэммит суруйбутум. Дьылҕам миэнэ, ол аата айылҕа бэйэтэ биэрбитинэн мин олоххо тыыннаах хааламмын, Ол кэмҥэ үөрэнэммин, ситиспит ситиһиилэрбин ааҕабын. Василий Степанович олоҕун оҥкулун туһунан кинигэ сахалыы тылынан Өймөкөөн улууһун дьаһалтатын көмөтүнэн күн сирин көрдө. Кинигэ тахсарыгар ааптар, холоонноох доҕоро, суруналыыс Маргарита Егоровна Винокурова сүрүн өйөбүл, көмө буолла. Өр сылларга эн-мин дэсиһэн кэлбит кэргэнниилэр иккиэн санааларын холбоон, түмэн, сэрии сылларын оҕолорун дьылҕаларын, олоххо көрсүбүт Дьэ киһи мас бэйэтэ мастыыр, туох барыта тиийбэт эҥкэмҥэ бу маннык дьоннор иччимнээхтик үлэлээннэр то билигин бу хайдыылаах олоххо кэллибит диэххэ сөп. Ити барыта хайдах баарынан арылыччы, аһаҕастык уруйар. Ааптар оччотооҕу кэмҥэ салайар үлэҕэ сылдьар дьону, тыа сирин чулуу үлэһиттэрин, үөрэхтээһин туйгуннарын уонна да атын эйгэҕэ сылдьар дьон үлэлэрин арылхайдык сырдатан көрдөрөр. Кинигэ нэһилиэнньэ киэҥ араҥатыгар, кыраайы үөрэтээччилэргэ, кэлэр көлүөнэҕэ ананар. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук үтүөнү үксэтэ, кэрэни кэрэхсии, үйэлээҕи үксэтэ сылдьыахха. Эппиппит курдук халлааммыт биллэ тымныйан иһэр, кыыдааннаах кыра кыһыммыт кэлэн иһэр, онуохаттан биһиги халыҥнык таҥна сырыттахпытына эрэ доруобуйабыт чэбдик буолуоҕа, онон оттон хас биирдии саха киһитэ биллэн турар атаҕа атаҕын таҥаһа халыҥ буолуохтаах, онон Сардаана фабрика эһиэхэ бу курдук бэртээхэй этэрбэс эгэлгэтин утары уунар. Хаачыстыбата куорат үрдү хаамай үрдүкү хаачыстыбалаах, удамыр сыаналаах атах таҥастарын оҥорон таһааран атыылыыр Сардаана фабрикаттан эһиги бу курдук чэпчэтиилээх чэпчэтиилээх аахсыйаларга эмиэ түбэһиэххитин сөп. Удамыр сыаналаах, чэпчэки сыаналаах, онон Доллоох Дьокуускай куоракка Полина Сипенко аҕыс дроп биир дьиэтигэр итиэннэ Киров уулуссатын сэттис дьиэтигэр тиийэҥҥит бу оҕолорго даҕаны баар, улахан даҕаны дьоҥҥо, эр дьоҥҥо даҕаны, дьахталларга даҕаны бэйэҕит араас талбыт эгэлгэ тэрбэстэргитин булан ылыаххытын сөп. Онон халыҥнык таҥна сылдьыҥ, бэйэҕит доруобуйаҕытын, туруккутун кэтэнэ сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, тоҥумаҥ диэн этиэтибит. Республикатааҕы клиническэй балыыһа 32 эдэр исписэлиис үлэҕэ киирдэ. Саҥа үлэһиттэри чиэстиир дьоро тэрээһин перинатальнай киин саалатыгар буолла. Манна биһиги кэрэспэндьиэммит Николай Федоров сырытта сиһилии кэлэр сюжекка. Алта сыл устата медицинскэй үнүстүүккэ педиатрия салаатыгар үөрэнэн, салгыы икки сыл ординатураҕа билии ылан Эльза Шелковникова баҕарбыт идэтин ылла. Билигин кини саҥа төрөөбүт оҕолор реанимацияларыгар анестезиолог-реаниматологынан үлэлиир. Быйыл ординатураны бүтэрбитим по анестезиология и реанимация диэни СУФУга. Уонна бу быйыл сразу же үлэҕэ киирбитим. Эбэһинэспэр тактика лечения уонна ведение пациентов. Уонна что самое главное, главное выздоровление. Хас биирдии саҥа үлэһиккэ үөрэтээччи баар буолар. Сыл устата өр сылларга үлэлээбит уопуттаах быраас сүбэтэ-амата саҥа кэлбит эдэркээн үлэһиккэ төһүү күүс буолар. Быйыл Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй үрдүк үөрэҕин кыһатын бүтэрбит аҕыс эдэр специалист клиническэй балыыһаҕа үлэҕэ киирдэ. Мы, конечно, все очень рады, что наши выпускники трудоустроились. И очень отрадно, что главный врач Якутской республиканской клинической больницы Николай Николаевич Васильев поддерживает наставничество. И у каждого молодого специалиста есть свой наставник, который ведет его в специальность, ведет его в больницу, какие-то основные правила да, обучит. И поэтому мы уверены, что молодым специалистам в больнице очень легко входить в коллектив. Ону таһынан бу кииҥҥэ Жатай техникумуттан, Алдантан, Алтай Республикатыттан, ону тэҥэ Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжы бүтэрбит ыччат үлэҕэ киирдэ. Наставниктар баар буолан, куттаммакка саҥа үлэни үлэлииллэригэр үөрэхтэриттэн эрэ бүттэхтэр. Биһиттэн быйыл бүтэрбит 529 оҕо билигин исписээлдэстэрин булан, бу куар үлэлии сылдьаллар. Манна бу биһиги биир Дьокуускай куоракка күүстээх практика барар оҕолору үөрэтэр тэрилтэбитигэр Дьокуускайдааҕы республиканскай клиническэй больница бүгүн 107 киһи киирдэ. Ол иһигэр медсестралар, лабораннар, акушеркалар кэлэн үлэлии киирдилэр. Клиническэй балыыһа үөрэх кыһаларын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Ол курдук быраас идэтин баһылыан баҕалаах устудьуоннар манна практикаларын ааһар кэмнэригэр номнуо быһаарынан үгүс үлэлиир миэстэтин булар. Бу курдук республикатааҕы клиническэй балыыһа эдэр испэсийэлиистэри үөрэ-көтө көрүстэ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, WhatsApp илдьиттэргитин сонуҥҥутун биһини кытары тэҥҥэ үллэстэ олоруоххут сөп. Оччотугар Саха телевидениетын көрөөччүлэрэ бука бары республикабыт олохтоохторо көрүөхтэрэ. Ол курдук Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин ыччаттара кырдьаҕастарга, кыамматтарга уонна мобилизацияҕа барбыт табаарыстарын дьиэ кэргэттэригэр барыта 19 ыалга муус ылан таһааран биэрдилэр. Дьон, нэһилиэнньэ дьоно-сэргэтэ махтала муҥура суох диэн бу курдук хаартыскалаан биһиэхэ үллэстэллэр. Кэбээйи улууһун Ситтэ нэһилиэгин ыччата бу эпиппит курдук кырдьаҕастарга уонна хомуурга ыҥырыллыбыт табаарыстарыгар кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө-тирэх буоллулар диэн үтүө сонуну уонна үтүө холобур буолар уолаттарга эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Бу курдук сонуҥҥутун илдьиккитин биһигини кытары тэҥҥэ үллэстэ олорооруҥ диэн этэбит. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийии интэриэһинэй, умсугутуулаах уонна ураты иитэр-үөрэтэр суолталаах үлэ буолар. Бу күннэргэ Тааттаҕа сайыҥҥы лааҕырдар үлэлэрин түмүгүн таһаардылар, инники былааннары сүбэлэстилэр, кэпсэттилэр. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Тааттатааҕы эдэр натуралистар станциялара оҕону үлэнэн иитэр, айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны, сири кытта үлэҕэ сатабылы иҥэрэр соругу тутуһан үлэлиир. Саас эрдэттэн араскы тартарыттан саҕалаан, бэйэлэрэ уу кутан бүөбэйдээн сайынын сыыс ыраастаан, күһүнүн үүнүү хомуйан оҕолор үлэ үтүө түмүгүттэн астыналлар. Киһини киһи оҥорбут үлэ буоллаҕа дии. Ону бу оҕолор манна үлэлиир кэмнэригэр, конечно, олус элбэҕи ылаллар, бэйэлэрэ да билбэттэринэн диэххэ сөп, ону төрөппүттэр наһаа сөбүлүүллэр. Бастатан туран, оҕо манна үрдээх эппиэтинэстээх буолар. Бу киниэхэ бэриллибит, суруллубут үлэни хаҕалаата даҕаны тиһэҕэр тиэрдэригэр олох бэйэтэ төбөтүгэр оттон былаан оҥостор буоллаҕа дии. Уонна да бириэмэтин сатаан туһанар буолар. Ону ааһан буоллана бу олоххо-дьаһахха тыа олоҕор наадалаах билин навыктар ылар буоллаҕа дии. 15 сыл устата Мандар кыһата күөрт күпсүйэр балта лыҥкыныыр ураты эйгэтигэр республика бары улууһун үөрэнээччилэрин түмтэ. Лааҕырга ылбыт билин улаатахпа туһалыы айаныыбын. Тоҕо этэр эр киһи бардын хатыахтаах. Бу тимир бу маһанан эмиэ уһаныы буолар, тимир эмиэ уһаныы буолар. Бартын чувствуйдуурга үөрэнэр буллаҕын дьэ. Онно манна үлэлииргэ, хайыырга, онно физическая нагрузка. Оҕо маннык мандар лааҕырга кэлэн эр киһи буолар. Быһах оҥоһооно буотах. Быһах курдук оҕо быһах тимирин курдук эттэнэн эллэн-эллэн эр киһи буолуохтаах. Чөркөөх орто оскуолатын баазатыгар үлэлээбит Умсулхан литературнай лааҕыр төрөөбүт тылга тапталы иҥэрэр, улуус кэрэ-бэлиэ миэстэлэринэн билиһиннэрэр сыаллаах. Лааҕыртан кынат үннэрэн тахсыбыт оҕолор ортолоругар биллэр бэйиэттэр, суруналыыстар, айар ыччат бааллар диэн 22 сыл устата лааҕыры салайбыт Оксана Андросова кэпсиир. Тааттаҕа литературнай лааҕыр олох наһаа үчүгэй, сирдээх-уоттаах, базалаах буолуон баҕарабын. Онон дьэ оннук кэм уолдьаста дии саныыбын. Онуттан билин үп-харчы кырыымчык дииллэр. Онуттан иҥнэн-толлон турбакка олох харахпар көрөбүн. Бу наһаа үчүгэй маннык базалаах, Таатта курдук кыраһыабай кэрэ айылҕалаах, биллэр-көстөр суруйааччылардаах сиргэ бары үөрэ-көтө кэлиэхтэрэ этэ дии саныыбын. Сардааналаах Ян быйыл сайын икки нэдиэлэ устата балаакканан хонустар лааҕырга сынньанан, чинчийэр үлэнэн дьарыктаммыттар. Төрөөбүт сирбит отун-маһын үөрэппиттэр, билигин ол билиилэрин научнай-практическай ааҕыыларга көмүскүүргэ бэлэмнэнэллэр. Миэхэ, например, темам Таатта үрэх ырааһын араас сирдэртэн ылан көрөбүт. Онно бу Ытык Күөлгэ тиийэн хайдах киттийэр эбитий или ырааһырар дутуга уларыйарый, ону бартан лабораторияҕа ыытабыт. Дэлби араас анализ ылан баран буорун ылабыт, уутун ылабыт, местныһан хаартыскаҕа түһэрэбит. Онно, например, тэтэрээппитигэр игин бу местность хайдаҕын үөрэппиппит, ханнык растениялар манна бааллар миин ону бартан суруйабыт. Бу курдук ааспыт сайын 21 ол иһиттэн үс хонуктаах, үс балаакканан 15 күнүскү лааҕыр 996 оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийдэ. 63 оҕо дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө хамнас ааҕыста. Эһиил эмиэ социальнай партнердар өйөбүллэринэн биир бачча лааҕыр оҕо сынньалаҥын тэрийэрэ былааннанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Дьэ курдук оҕолорбут инники кэскиллэрбит сайыҥҥы кэмҥэ бэртэн туһалаахтык бириэмэлэрин атаараллара уонна күннэтэ бэйэлэригэр тус бэйэлэригэр саҥаттан саҥаны, сонуну билэллэрэ билсэллэрэ олус диэн кэрэхсэбиллээх. Биһиэхэ WhatsApp-ка Анаабыртан суруйаллар биһиги көрөөччүбүт Наталья Алексеевна балыктаан кэллим диир эттибит баай байанай ыйа этинни ыйбытыгар үктэннибит онуоха дьэ бу муҥхалыырга балык Тыырга, бултуурга саамай тоҕоостоох уонна быйаҥнаах кэм. Онон дьэ биһиги көрөөччүбүтүгэр Анаабыртан Наталья Алексеевнаҕа бу курдук бэрт быйаҥнаах дьыл кэм саҕаламмытынан эһиэхэ эҕэрдэ. Уонна бу курдук хартыскаҕытын биһигин кытары тэҥҥэ үллэстэргитигэр махтанабыт. Сотору кэминэн саҥа ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Инники идэҕэ хардыы диэн республикатааҕы форум оскуола үөрэнээччилэригэр буолан ааста. Ыччаттарга аналлаах, онуоха дьэ ханнык саҥа проекттар, ханнык саҥа үлэлэр буолан ааспыттарын туһунан биһиэхэ кэлэннэр бу устудьуону оҕону кытта учуутал кэлэн ыалдьыттыахтара. Эттибит бүгүн сэрэдээ күн диэтибит, онон сэрэдээ күн буоларын курдук үгэскэ кубулуйбут биһиги юрист сүбэбитэ тахсыаҕа. Тихон Дормидонтов кэлиэҕэ сэтинньи ыйга сокуоҥҥа уларыйыылар тустарынан сиһилии кэпсиэҕэ, онуохаттан эһиги туһааннаах ыйытыылаах буоллаххытына тута WhatsApp-ка эрдэтинэ суруйа ыыта олорооруҥ. Оччотугар биһи Тихоҥҥа эһиги ыйытыыларгытын тута биэрэн иһэрбитин санатабыт. Уонна бу нэдиэлэҕэ сэтинньи төрдүс күнүгэр норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн биһиги бүтүн Арассыыйатааҕы бырааһынньыкпытын бэлиэтээри сылдьабыт. Бу нэдиэлэ чэрчитинэн үгүс тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Онуоха бу хаҥа өссө биир үгэскэ кубулуйбут искусство түүнэ аахсыйа туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтэн сэһэргээн ааһыахпыт. Онон эһиги ыйытыылаах уонна үтүө сонуннаах буоллаххытына, бу курдук баай байанай ый ыйыгар балыктыы, бултуу, муҥхалыы сылдьар түгэннэргитин, үөрүүлээх түгэннэргитин биһиги кытары тэҥҥэ үллэстэ ыыта олоруоххутун сөп. Өссө төгүл сэргэх, үтүө сарсыарданнан. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит 7 чааһы 30 мүнүүтэ ааста уһуктуҥ, туруҥ, сэргэхсийиҥ, саҥа күнү үөрэ көрсүҥ. Онтон уһуктаат даҕаны биһиги сандалыбытыгар биллэн турар бэйэбит иҥэмтэлээх аһылыкпыт өрүүтүн баар буоллун уонна эһигитини үөрдүн-көтүттүн. Киһи оттон биллэн турар төрөөбүт аһылыга дойдутун аһаан аһылыга хаһан баҕар быдан амтаннаах буолар, иҥэмтэлээх. Онон биһиги республикабыт сайдар хайысхаларыгар төрүт аспытынан бэйэбитин бэйэбит хааччыныахтаахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Эт-үүт аһын тэҥэ сылы эргиччи сибиэһи оҕуруот аһын, минньигэс клубниканы амсайар кыахтанныбыт. Биһигини Саюри теплица комплекса хааччыйар, кууһунан уонна биирдиилээн атыылаһааччылар бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ сиһилии билсиэххитин, ыйыталаһыаххытын уонна кууһунан хакаастыаххытын сөп. Онон дьиэ кэргэҥҥэ бука бары эдэрдиин, эмэнниин бу курдук минньигэс иҥэмтэлээх бэйэбит бородууксуйабытын, бэйэбит аспытын сиэтэхпитинэ, биһиги турукпутугар, доруобуйабытыгар биллэн турар туһалаах буолуоҕа. Бүгүн турук доруобуйа диэбиккэ дылы бүгүн сэрэдээ күн, онон эйгэ биэри доруобуйаҕа туһааннаах буолуоҕа. Бүгүҥҥү темаҕа реабилитация уонна медицина көмөтүнэн ханнык көрүҥнэрин демобилизацияламмыт киһи туһанан сөбүн истиэххит. Онон кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ. Итиэннэ республикатааҕы үс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа баай уопуттаах биир кырдьаҕас медицинскэй тэрилтэтинэн биллэр. Күн бүгүн нэһилиэнньэ тарбахха баттанар исписэлиистэри көмөлөрүн, медицина араас өҥөтүн ылар кыахтаах. Чөлгө түһэрэр, ыарыыны сэрэтэр тэрээһиннэри геннай паспорт кимиэхэ наадатын, сонун чинчийиилэри бүгүн эйгэ биэриигэ көрүөххүт, истиэххит. WhatsApp илдьит эмиэ тута бу биэриигэ үлэлиэҕэ, онон исписэлиистэртэн эһиги туһааннаах ыйытыыларгытын эмиэ тута ыйыта биэрэ олоруоххутун сөп. 12 час 15 мүнүүтэҕэ буолуоҕа. Онтон билигин бу чааска хасырдааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Эфиргэ хонуннары көрөҕүт, дорооболорун. Ил Дархан байыаннай сулууспалаахтар дьиэ кэргэттэригэр көрүллэр төлөбүрү уонна атын социальнай миэрэ өйөбүлүн түргэтитэргэ сорудахтаата. Вице-премьер Ольга Балабкина эрдэ бэлиэтээбитинэн, байыаннай чаастары кытта дөкүмүөн бэрэбиэркэлэннэ да төлөбүр тута киирэр. Республикатааҕы үлэ министиэристибэтэ хаалбыт испииһэктэри оҥорор үлэтин түмүктүүр. Маныаха оскуола оҕолорун босхо итии аһылыгынан хааччыйыыга, уһуйаан төлөбүрүттэн төрөппүттэри босхолуурга, устудьуоннарга социальнай стипендияны тыырарга туһааннаах биэдэмистибэлэр муниципалитеттары кытта үлэни күүһүрдэллэригэр Айсен Николаев дьаһал биэрдэ. Итини таһынан общественнай түмсүүлэри, байыаннай сулууспалаахтар ийэлэрин кытта холбоһук үлэни, дойду араас регионугар эмтэниини ааһар бааһырбыттарга көмөнү тохтоло суох ыытарга эттэ. Бу үлэни Москваҕа баар Саха сирин бастайааннай представительствотын кэлим координационнай киинин нөҥүө эмиэ ыытыахтара. Оттон үөрэҕирии тиһигэр мобилизованнайдар дьиэ кэргэттэригэр диэн биэс өйөбүл миэрэтэ көрүллэр, мантан үһэ уопсай үөрэхтээһин салаатынан барар. Биллэрин курдук, бу өйөбүлүнэн уһуйаан төлөбүрүттэн босхолооһун буолар. Манна чааһынай оҕо саадтара эмиэ хапсаллар кинилэр ороскуоттарын судаарыстыба толуйуоҕа. Туох баар муниципальнай тэриллиилэр, туох баар куорат куорат городской округтар бары бу мераны толоро олороллор, оҕолор дьиэ кэргэттэри род плататтан босхолуу олороллор. Ону таһынан билигин чааһынай детсадтар биһиэхэ холбоннулар, бу мер бу өйөбүлү оҥорон эрэллэр. Кинилэргэ бу оҕолору ыйдааҕы төлөбүртэн босхолоотохторуна государство туох баар расходтарын барытын оҥорор, төттөрү өҥөнү төттөрү биэрэр. Республикаҕа 2017 сылтан, оттон Сунтаарга 2018 сылтан олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа үлэлиир. Ол иитинэн 5 сыл иһигэр улахан хабааннаах үлэ ыытылынна, кэлэр сылга өссө 4 сайаапка киирдэ. Ол курдук Наахара, Илимниир, Дьаархан оскуолаларын өрөмүөнэ уонна Кыталык уһуйааныгар оҕо былаһааккатын тутуу. Куоластааһын түмүгүнэн Кыталык уһуйаан бырайыага кыайыылааҕынан тахсан, бу хайысхаҕа үлэ барыаҕа. Онон улууска икки бырайыак олоххо киирэрэ былааннанна. Салгыы хаалбыттары сиһилии ырытан, куоластааһын ыытыахтара. Итоговое собрание буолан ааста. Онно Хунтаар нэһилиэгин олохтоохтору кэлэн көхтөөх кыттыыны ыллылар. Онтон ити проект приложениелартан талан 2023 сылга Хунтаар улууһун дьаһалтатын биир проега Кыталык детсадыгар детская площадка тутааһына буолла. Арктикатааҕы культура уонна искусство судаарыстыбаннай института «Приоритет 2030 Уһук Илин» диэн федеральнай программаҕа өрөспүүбүлүкэ үрдүк үөрэҕин кыһаларыттан соҕотоҕун киирдэ. Онон 2030 сылга диэри сыллата анал гран ылыаҕа. Быйыл 71 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай судаарыстыбаттан тутуо, киирбит харчыны материальнай-техническэй базаны тупсарыыга, саҥа үөрэнэр лабораторнай оборудованиелары атыылаһыыга, уһуйааччылары, устудьуоннары өйүүргэ ыытыаҕа. Бэлиэтиир буоллахха, Уһук Илин региоҥҥа 36 университет үлэлиир, итинтэн граны аҕыс эрэ үөрэх кыһаталыа. Ол иһигэр Арктикатааҕы институт киирэр. Билигин манна тыһыынчаттан тахса оҕо тоҕус салаанан үөрэнэр. Бу программа иһинэн биһи институппут икки хайысханнан үрдэх күүскэ үлэлиэхтээх. Бастакытынан практикаҕа сөп түбэһиннэрэн дьиҥнээх дьыалалары оҥорор, дьиҥнээх реальнай проектары оҥорор кыахтаах эдэр ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт. Иккиһинэн, биһиги культура дьоно буолар буоларбыт быһыытынан дьон настроениетын настроя хайдарыгар, туруга хайдарыгар, духовнай культурата хайдарыгар үрдэх күскэ үлэлээн, бу биһи Сахабыт сиригэр элбэх сетевой школалары тэрийиэхтээхпит культура, искусство хайысхатынан биллэн турар, ону таһынан креативнай индустрияларга. Бу чаастааҕы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, студиябытыгар бастакы ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук инники идэҕэ хардыы республикатааҕы форум туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Инники идэҕэ хардыы эдэр бу чинчийээччилэри республикатааҕы бу форумҥа түмэр үтүө тэрээһин буолар. Бу туһунан билигин профессиональнай үөрэхтээһин сайдыытын институтун директорын солбуйааччы Анастасия Викторовна Толстоухова үтүө сардана. Үтүө сардана. Аха, уонна Дьокуускайдааҕы автодорожный техникум устудьуона Валерий Попов биһиэхэ ыалдьыттар үтүө сардана. Үтүө сардана. Аха. Сөп, оттон бу инникигэ идэҕэ хардыы биллэн турар биһиги инники бу кэнчээри ыччаттарбытын, устудьуоннарбытын уонна бу учуонай эйгэтигэр чинчийиилэри оҥоро сылдьар ыччаттар буолар буоллахтар. Ити холунан көрөөччүлэр ону быйылгы бу форум хаһан буолаары турарый, бэлэмнэнии хайдах барар уонна ханнык хайысхаларынан? Бу, бу форум быйыл бастакы уонна иккис атыр ой. Тохсунньу ди. Тохсунньу бастакы 12 күнүгэр буолаары турар. Бу форумҥа үксүн кытталлар орто аналык үөрэх студеннара. Ол гынан баран ол гынан баран былырыыҥҥыттан биһиги десант оҕолорун, школа оҕолорун бу форумҥа араас тэрээһиннэригэр кыттын диэн ыҥыралар обут. Сөп, оччотугар эбиллии курдук буолар буоллаҕа дии, саҥа уларыйыылар диэх курдук. Саҥа уларыйыылар. Бу форум бастатынан туран научно-практическая конференция быһыытынан 2007 сыллаахха арыллыбыта. Бу арыллыыта диэн сүрүн сыала орто аналах орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр үөрэнэр студеннары чинчийэр дьарыктарын сайыннарыы уонна айар дьоҕурдарын сайыннары уонна бу үөрэнэ сылдьар идэлэригэр чугаһатыы, билсиһиннэрии быһыытынан киирбит тэрээһин буолар. Былырыын биһиги бу форуммут, конференциябыт, форуммут 15 сылын туолбута. Ол 15 сылын туолбут чэрчитинэн биһиги бу институтпут «Открывая горизонты» диэн историческай диэххэ сөп да, историческай хабааннаах кинигэ таһааран турабыт. Бу манна бу кинигэбитигэр 15 сыл тухары кыттыбыт студеннар, кыайыылаах студеннар, эксперттар уонна тэрийээччилэр хомулланнар бу кинигэҕэ киирдилэр. Сөп. Оттон сайаапкалары, үлэҕэ сайаапкалары хаһааҥҥыттан хомуйуу хаҕалыныаҕай? Быйылгы форумутугар араас тэрээһиннэрдээх, ол курдук холобура научно-практическая конференция бэйэтинэн сылдьар. Быйылгы научно-практическая конференциябыт Михаил Ефимович биһиги бастакы президеммыт аатыгар ананан итини хайысхаҕа бараары турар. Бу балаана уже үлэлэрин уже хомуйар заявочнай компаниябыт уже хаҕаламмыта. Хас форум тэрээһиннэрэ барда араас-араас сроктардаахтар. Ол сроктар кыттан баҕалаахтар Ирпо Саха 14 ру диэн биһиги сайпытыр киирэн бисиэхтэрин сөп. Онто ти эбии бу уһуйааннар диэтигити алын кылаас учууталлара кемие кыттыахтарын сөп диэтигит. Ону бу темаларга холобура ханнык хайысхалары IT буоллун ди ордук ханнык хайысхаларга арыйыылары үлэлэри кэтэһэҕитий? Научно-практическай конференцияҕа биһиги биир үксүн орто анал үөрэх тэрилтэлэр оҕолор кытталларын күүтэбит. Ол гынан баран бу конференция быйыл бу юбилейный сылбыт түмүгүнэн диэбит курдук туохха киирэн турар. Министерство просвещения Российской Федерации Россия үрдүнэн ыытыллар тэрээһиннэр испииһэктэрэ бар. Ол бирикээскэ киирэн турабыт. Биһиги бу бирикээскэ киирээһинин Россия үрдүнэн биһиги форуммутун суолталааҕын билинии диэн курдук саналыбыт бэйэбит. Өссө бу форум иһинэн фестиваль молодых модельеров и дизайнеров диэн бар. Манна бу креативная индустрия диэн саҥа өйдөбүл киирэн эрэр. Бу креативная индустрияҕа бэлэмнэнэ сылдьар оҕолор, үлэлиэн баҕа идэ ыла сылдьар оҕолор уонна эдэр модельердар кыттыахтарын сөп диэн. Бу быйыл кэлэммит бу Михаил Ефимович аатынан конференциябыт ананар диэммит «Мир начинается с мамы» диэн темалаан турабыт, хайысхалаан турабыт. Ол иһин үлэлэри бу фестивальга быйыл барда ийэ тула диэн анаан олоробут. Сөп, оттон биһиэхэ былырыыҥҥы бу форум кыайыылааҕа Валерий Попов кэлэн олорор Дьокуускайдааҕы автодорожный техникум студена хаһыс курскунуй уонна оттон үлэҥ бу машиностроение хайысхатыгар диэн де? А, то, ага. Студент СФУ уже окончил. А, в прошлом году это последний курс был. Мне куратор предложил, Белолюбская Татьяна Кимовна предложил, предложила поучаствовать в этом, в профессии «Шаг в будущее» ПК. Ну, мне показалось, что это, типа, интересным. Я захотел. Я думал, это будет в этом, в училище, вокруг училища. Но потом сказала, то, что региональном, а потом я сам удивился, то, что я занял первое место. Сам был в шоке, не верил до последнего. Потом мне вручили диплом. И в рекомендации было написано, что я могу полететь в Москву, чтобы там поучаствовать, но Из-за карантина. Заочно кытына. Заочно, да. Ага. Темаң тоқтенке? Приспособление для огранки нижней части бриллианта с предохранительными функциями. Ага. Все, потом быйыл кыттыбаккын? Быйыл, возможно, О. ну, 50 на 50 деп. Ага, такой да нахджан де. Все, потом бу маннык устудьон устудьоттар ми хаябкаларын намно берен эреллерде. Заявкалар ми сайтын хомебыт. Холбон даже ти пандемия кемигер, карантин кемигер дистанционно бу форум үлетин хим бир салгабыта. Очный кемге 400-500 оҕо буоллаҕына, карантин кэмигэр биһиги онлайн дистанционно 205 280 оҕону хомуйан олорбут финалга. Ити аҥардас финал эрэ. Ону бэҕэһээ олоруммун эрэ бу финалга хастыы оҕо кыттар хас оҕо уопсайынан кыттыбыты бити 15 сыл тухары диэҥҥэ ааҕан бараммын диэтэ 5 тыһыынча курдук оҕо кыттыбыт эбит бу финалыгар именно республиканский этапка. Оччотугар бу форумҥа өссө даҕаны сайаапкалары кэтэһэбит диэннэн. Сайаапкалары кэтэһэбит. Уонна өссө эбии били марафон бизнес идеи диэннээхпит. Быйыл былырыҥҥытын медиа конкурс диэннээхпит. Онно оҕол кыра оҕолор игин кытталлар. Аха. Сөп. Анастасия Викторовнаҕа уонна бу Валераҕа махтанабыт. Өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Кыттааччылар, устудьуоннар сайаапкаларгытын кытаатыҥ, ыытыҥ диэн этэбит. Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барбыт байыастарбытыгар бары бииргэбит диэн аахсыйанан өссө биир көмө хомуйар пуун арыллан үлэлии турар. Бу аахсыйаҕа ким баҕар кыттыан байыастарга наадалаах көмөтүн эмиэ оҥоруон сөп. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Бары бииргэбит диэн байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорор сыаллаах хомуурга барбыт уонна барыахтаах уолаттарга наадалаах малы-салы хомуйар аахсыйа ыытылла турар. Ол курдук, Саха Республикатын тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар министиэристибэтэ Республика норуоттарын ассамблеята Алексей Елисеевич Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ бүтүн Арассыыйатааҕы бары бииргэбит аахсыйаҕа кыттан бу дьыл алтынньы сүрбэһэтти күнүттэн сэтинньи түөрт күнүгэр диэри гуманитарнай көмө пуунун арыйда. Хомуллубут үп мал хатчы барыта бу республикаттан барыахтаах саҥа добровольческай тэрээккэ туттарыллыаҕа. Биһиги генеральный директорбыт бастакы солбуйааччыта Александр Гаврилович Колесов бастакы добровольческай этэрээти иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар. Бу күннэргэ этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэрин эрэнэ, долгуйа күүтэбит. Бу иннинэ Донбасска баҕа өттүнэн барбыт байыастарга норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин үлэһиттэрэ уопсайа 114 5 мөһөөх солкуобай харчыны хомуйан ыыппыттара. Бу маннык көмө Ийэ дойду туһугар күннэтэ туруулаһар уолаттарбыт тоҥмокко, ыалдьыбакка, этэҥҥэ сылдьалларыгар олус наадалаах. Оттон бу сэтинньи түөрт күнүгэр айаннаары сылдьар байыастарбыт хаардаах кыһын устата таҥас-сап өттүгэр кыһалҕаны көрсүбэттэрин курдук туһааннаах көмөнү пуун нөҥүө туттаран, уолаттарбытын ким туох кыахтааҕынан өйүүргүтүгэр. Бары бииргэбит гуманитарнай акцияҕа кыттыан баҕалаах дьон сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри туттар гигиеническэй маллары, он таһынан сылаас таҥастары, үрүкзээктэри да буоллун уонна үп-харчы аҕалан бу 137 нүөмэрдээх кабинетка туттараргытыгар. Астра Скрыбыкина, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка бу күннэргэ оҕо дыбарыаһыгар ырыаһыт, ырыа айааччы Милена Борисова үөрэнээччилэрин кытта ис сүрэхтэн бэлэх диэн ааттаах альбом сүрэхтээтилэр. Дьоро киэһэҕэ биһиги биирдилээхпит Аскалон Семенов сырытта. Оҕо дыбарыаһын кэнсиэртиир саалатыгар ырыа-тойук дьиэрэйэр репетиция үлэтэ күүскэ ыытыллар. Ырыаһыт, мелодист, уһуйааччы Милена Борисова хас биирдии нүөмэри кичэйэн чочуйар, оҕолорго сөптөөх тыллары булан билиитин үллэстэр. Микрофонду куттамакаҕа чугаһаан беретин. Маны чугаһаан береҕин. Сахам, сахам дьоно, сахам дьоно. Кини этэринэн, оҕо сырдык эйгэлээх буолан, кинини кытта үлэлиир судургу, иэйии тыллара түргэн. Оҕону кытта кэпсэтэбин. Хэп уонна кинини кытта кэпсэтэн бараммын хайдах ырыа бассыан сөбүн, кини майгыта, били энергетиката диэн буолар батта хайдаҕын көрөбүн уонна киниэхэ тутатына хоруйабын. Анаан холобура суруллар буллаҕа дии. Оны оҕо араас, холобура ким эрэ намыын, ким эрэ өрө өрө күүрэ сылдьарда, ол иһин ырыалара эмиэ бэйэлэрин курдук буолан тахсаллар. Ис сүрэхтэн бэлэх диэн ааттаах хомуурунньук номнуо алтыс төгүлүн тахсар. Манна үөрэтэр оҕолорун, салайар ансаамбылларын ырыалара киирдилэр. Милена Васильевна оҕо дыбарыаһыгар 2017 сыллаахтан ырыа уһуйааччытынан үлэлиир. Дыбарыас кэлэктиибэ кинини олус сыаналыыр. Мин санаабар кини оҕо дьолугар төрөөбүт уһуйааччы дии саныыбын сөп. Тоҕо диэтэххинэ, сыл устата киниэхэ биһиги кини куруһуогар 90 оҕо дьарыктанар. Хас биирдии оҕо чулуу маннык улахан артыыс да буолан тахсыбатар, сыанаҕа хайдах тутта-хапта сылдьарга, кыбыстанньаҥа суох буоларга, сатаан бу дьон иннигэр бэйэтэ бэйэтин дьоҕурун көрдөрөр сатабылга үөрэнэн тахсар. Ырыа эйгэтигэр бу эстрада вокалыгар оҕолору сиэтэн киллэрэр биир бэриниилээх үлэтигэр сүрдээх үлэһит, киэн туттар педагогпут буолар. Диискэ сүрэхтэнэр түгэнэ тосхойдо. Саала иһэ көрөөччүлэринэн туолла. Оҕолор сыанаҕа тахсан уһун кэмҥэ бэлэмнэммит үлэлэрин сүрэхтиир долгутуулаах түгэннэрэ. Милена Борисова бэлиэтииринэн, оҕо сыанаҕа сырыттаҕына бары өттүнэн сайдар, бэрээдэгэ да тупсар, үөрэххэ, олоххо дьулуһуута күүһүрэр. Оҕолор уһуйааччыларын тылыттан тахсыбаттар, үөрэтэр үөрэҕин толору ылыналлар. Учуутал курдук Милена уонна бэйэтэ же киһи курдук наһаа үчүгэй. Наһаа киниэхэ махтанабын, вообще наһаа улахан улахан махтал. Бүтүн наһаа үчүгэйдик өйдүүр, көмөлөһөр. Олус үчүгэй мин эмиэ олус сөбүлээтим. Сорох оҕолор сыанаҕа аан маҥнай тахсыбыттар, сорохтор номнуо опыттаахтар. Сыанаҕа тахсаары туран долгуйаҕын дуу? Кырдьык долгуйабын. Наһаа Үөрүйэххин оччоҕуна ыһынаҕа тахса. Ылбаҕай ырыа үҥкүүннэн киэргэтии барыта үрдүк таһымҥа. Кэнсиэр түмүктэнэ охсубутун өйдөөбөккө да хааллыбыт. Алталарыттан 17-лэригэр тиийэ саастаах оҕолор бэйэлэрэ репертуар оҥостон, улахан артыыстартан хаалсыбаттыы бэрт сатабыллаахтык туттан-хаптан, чуор куоластарынан ыллаан көрөөччү биһирэбилин ылыан ыллылар. Оҕолору үөрэммиттэрэ көстөр барыта үчүгэй баадьык. Наһаа үчүгэй ааста концерт. Елена Васильевна ардалибит ис сүрэхтэн. Үөрдүбүт, настроениебыт да көтөҕүлүннэ. Наһаа үчүгэй концерт бэлэхтээбиккитигэр махтал. Оҕолор наһаа талааннаахтар эбит. Оҕо үөрэнэрэ хаамай наадалаах. Ол иһин хаамай сөптөөх тугунан дьарыгыраһыджар Елена Васильевна. Сөхтүбүт талааннаах оҕолор бары. Улахан-улахан махтал. Алтыс диискэ сүрэхтэннэ. Аны туран сэттис диискэҕэ номнуо үлэ бара турар эбит. Манна эбэн эттэххэ, саас Милена Борисова ырыаларынан оҕолорго «Көмүс түгэн» диэн ааттаах ырыа күрэҕэ төрдүс төгүлүн ыытыллыахтаах. Буолан ааспыт кэнсиэртэн түмүк оҥостон, оҕолор саҥа саҕахтары арыйарга бэлэмнэр. Кинилэргэ хас биирдии сыанаҕа таххааһыннара опыт буолар сөп. Ол иһин буллаҕына биһиги оҕону маннык сыанаҕа иитэ сатыыр буоллахпыт дии. Онтон дьонтон кыбыстыбат буоларга ырыаларын киэҥник куҥнук арыйан ыллаан иһэллэрэ баҕарабыт. Ол иһин хайдах даҕаны били ыллаабыттарын, выступайдаабытын учулуйтаххабыт да, ону барытын холобур курдук ылынан иһэбит. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Владислав Куличкин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьити курдук ырыа-тойук аргыстаах ыччаттарбытын, оҕолорбутун көрөн аастыбыт. Онтон билигин биһиэхэ Кыым норуот тапталлаах хаһыата «Саныаҕыҥ доҕоттоор ааспыты» диэн кэнсиэркэ бар дьонун ыҥырар бу туһунан кэпсэтэбит. Кыым хаһыат сүрүн эрэдээктэрэ Иван Иванович Гаврильев биһиэхэ ыалдьыттары түһэ сырданнан. Саҥа күнүнэн. Уонна Кыым хаһыат уопсастыбаннаһы кытта үлэҕэ исписэлииһэ Оксана Васильевна Жиркова үтүө сарданан. Оту бу үгэскэ кубулуйбут саныаҕыҥ доҕоттор ааспыты диэн бэртээхэй концерт урут уруккаттан баар бэйэтэ историялаах бу туһунан баһаалыста Иван Иванович эйиэхэ тыл биэрэбит. Так, өссө төгүл Ото бу бырайыагы биһиги бу кыымнар, кыымнар уонна хитимнэр тэрийэн үлэлэппиппит оттон били киһумнан кэбистэ ол сыраатта. Бу мунньан таран хүлбэччэ сыл буолан эрэр быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ ити бу ыарыы сылларыгар тохтуу сылдьыбыппыт, ол кэнниттэн бу быйыл буолуохтаах кэнсиэппит 15 15 кэнсиэппит. Ото бу урут сылдьыбыт дьоннор бүтүннүү билэллэрэ буолуо туох диэн. Бу кэнсиэккэ биһиги аҕа манна аҕа хастаах дьоннор кэлэллэр үгэс курдук. Ото ааҕаччыларбыт. Билигин хаһыаты ааҕар киһи ханна баҕарар кырдьаҕас, сааһырбыт дьон ааҕаллар. Эдэр уйгур бэлэ отуттаах киһи хаһыаты ааҕа олорон киһи мээнэ көрбөт. Онон чэ биһиги бэйэбит ааҕааччыларбытыгар анаан урут өктөөбүн наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктыыр этибит үйэ тухары билэһибиэскэ кэмҥэ онтулара хайдах умнуллан хаалыаҕай диэммит дьону бырааһынньыгы төнүннэрээрибит диэбит курдук тэрийэр буолбуппут. Онтон дьон тубут бэйэтэ туохтардаах буолар. Үчүгэй бассенарийдаах иһин буолар. Холобур бастакы тэрийэр кэнсиэктэрбитигэр туох диэн холкуостаах хочоҕо диэн ааттаах этэ били холкуос саҕанааҕы ырыалар иҥин диэбит курдук онтон хаһан эрэ сайылыкка үрүҥ түүн диэн кэнсиэрди тэрийбиппит. Ол онно бile ыганньыксыт кыргыттар, ыччат били комсомольскай молодежнай звенолар, сайылыкка үлэлээһин, трактор тыаһы сүүһү маҥырыыра диэбит курдук буолбута. Онтон Сити курдук Онто хаһан эрэ улуустарынан кэнсиэртэри тэрийэ дьыыппыт, ол аата туох диэн. Кэнсиэркэ бүтүннүүтэ били улуустар тустарынан ырыалар. Холобур, Сунтаар миигин ыҥырар, Таатта үрэҕи үрдүгэр, Майа сайына, били кэрэ кэскил кыраайым Кэбээйи мэҥин диэбит курдук. Саха сирин улуустарын бу барыларын ырыаларын били гимн буолбут ырыаларын иһитиннэрэн тэрийэн турардаахпыт. Онтон онтон кэлин Өктөөп 100 сыла, Комсомол 100 сыла диэн ити темаларга. Аны туран онно биһиги кэнсиэппитигэр Роман Габышев диэн культура коллеһын режиссера туруорар этэ. Постоянно туруорар этэ. Колледжтар наһаа кыһанан мүһэнэн көмөлөһөөччүлэр биһиэхэ үйэ тухары. Итини таһынан би эстрада театрдарын кытта бииргэ үлэлэһэбит. Аны туран ол кэнсиэппитигэр үгэс курдук туох буолар. Ханнык эрэ били ким да билбэт ырыаһыта эҥин тахсан, ким да билбэт ырыатын ыллыы турар эҥин диэн суох. Бука бары тэһэбиэскэ кэмҥэ ылламмыт, киһи барытын ойусуус билэр үчүгэй куларын ахтар, ахтар саныыр ырыаларынан. Көрөөччү олох чугастык ылынар, астынар. О, көрөөччү ылынар тоҕо буоллаҕа дии. Ити бини ол самодеятельность иҥин диэбит курдуктарыҥын олох ылбаккабыт, олох чисто туохтарыҥ ырталыыбыт били профессионаллары. Ону били хартыскаҕа диэн түһэриллибит туоҕа баар этэ харскалара баар буолаллар. Ойоҕоһуттан көрдөххө аны тун эйгэҕэ киллэрэн кээһэр курдук гына оҥороҕун. Топпот пионердэр диэн ол хопхос оробуочайдара диэн порткомнар диэн кыраабыллаах кыргыттар хотуурдаах уолаттар иҥин диэбит курдук буолар. Би тыла өһөҥ туох плакаттара, лозуннара иҥиннэрэ бар тиһи кэмнээҕи буолан олорор дьоннор бука бары эйгэҕэ киирэн хаалбыт буолла Ол кэмҥэ сааһырбыт эдэрдэригэр били эдэр били күрүлэс күргөм күннэргэ сылдьалларын санаан туохтан хаду хаһан эрэ харскаҕа түһэриллибитин көрөн баран бэйэм кытта долгуйатым. Олорор дьон бука бар харахтартан урукку кэмнэригэр киирэн хаалан Ол кэми хананна ханааннар. Аны туран ол туо биирдэ хаһан эрэ кэнсиэр бүппүтүн кэнтэн дьоннор барбакка аалыҥнаһа сылдьаллар. Ону хаһыакка кытта хулуйбуппут. Тоҕо барбакка сылдьаҕатый бу бүппүтэр аатта дии бу диэн били хастах дьоннор буолла. Оны ыйыппыппытыгар ээ бу манна туох бар урут эдэр ааспытыгар эйгэбитигэр барытыгар киирэн хааллыбыт үчүгэй баҕайы били эдэр ааспытыгар төннөн хааллыбыт таһырдьа таҕыстахпытына сүүрбэ биири сүүрэ хаҕыс күүтэн турар онно тахсыахпытын баҕарбаккабыт бурукка эйгэбитигэр сылдьа түһээрибит барбакка олоробут дьоннор баар буолар. Шүйде дьон били дууһатын таарыйар, уонна били олох машина времени, бириэмэ массыынатын курдук төннөр буоллахтара дии. Оксана Васильевна, оттон дьэ бу быйылгы кэнсиэр хайдах туох уратылаах буолуоҕа эмиэ көрөөччү биллэн турар эмиэ долгуйа кэлэрэ буолуо дии. Мин бэйэм сэбиэскэй кэм уонна ол кэмнээҕи уус-уран самодеятельность кыттыылаахтарын оҕотобун. Ол иһин ити уруккулуу былыргылыы кэнсиэрдэр эмиэ кэмиттэн кэмигэр хайдара наһаахтан кэлэбин. Онно ити Уйбаан Иванович эппитин курдук дьон киирэр аантан олох үөрбүтүнэн, сүргэлэрэ көтөҕүллүбүтүнэн киирээччи били саамай өрөгөй, үлэлиир-хамсыыр, таптыыр, кэлэр, барар саастарын санаан наһаа сэргэхсийээччилэр. Онон ол тыыны биһи эмиэ салҕыы тутабыт. Быйыл буоллаҕына бу ааспыт үйэ бастыҥ ырыаларын таллыбыт. Ол була ырыаны хас биирдии саха билэр. Хайаан даҕаны припевин буолбатах буоллаҕына сүрүн чааһын эбэтэр хаҕаланыытын, эбэтэр бүтүүтүн хайаан даҕаны билэр. Онон бу урукку кэми санатар ырыалары таллыбыт уонна ити Иван Иванович эппитин курдук ону таһымнаахтык толорор артыыстары таллыбыт. Режиссерунан Михаил Степанов диэн колледж культура уонна искусство колледжын уһуйааччыта быйылгыттан ылыста. Урукку кэмнэргэ Роман Габышевы кытта олус үчүгэйдик үлэлэспиппит. Дьэ быйыл хаҥа режиссерга кытта үлэлэһэбит. Ону таһынан оттон биһиги бу уостан түспэт ырыалары толорор ырыаһыттарбыт бааллар. Олору бу холобура Владимир Заболоцкайы, Владимир Татариновы, ааттарын иһиттигит тааны тугу ыллыылларын сэрэйбит буолуохтааххыт. Анастасия Готовцеваны, Анатолий Бурнашову, Сардана Осипованы, Байтакан Батаковы, итинник биллэр артыыстары, элбэх-элбэх артыыстары, хордары, ансамбллары ыҥыран олоробут сөп. Онон кэнсиэр саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри барыта урукку дьэ үлэҕэ, үөрэххэ ыҥырар күүрээннээх кэмнэри санатар ырыалар бииртэн биир бара туруохтара. Сорох ырыаларга кэннигэр караоке тексын таһааран дьон ыллаһарын ситиһиэхпит. Ону таһынан оттон биһиэхэ мэлдьи ити эмиэ Иван Иванович эппитин курдук колледж оҕолоро күүскэмэ буолаллар. Онон ити урукку ырыаларга, урукку тыыҥҥа саҥалыы тыыны киллэрэн сэргэхситэбит сөп. Уонна бу ырыаларбыт биһиэнэ Христофор Максимовтан саҕалаан Аркадий Алексеев, Валерий Ноев ырыаларыгар олоҕуруохтара, уонна норуот ырыалара элбэхтэр. Чэ, элбэх. Олох кэлиэхтэрин эрэ наада. Олох үчүгэй тугу эрэннэрэбит. Кэнсиэри эрэннэрэбит. Сөп, Иван Иванович Оксана кэлэн сэһэргээбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит сэтинньи алтыс күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Өрөгөйдөөх Өктөөп күнүн бэлиэтиир Кыым хаһыат саныаҕыҥ доҕоттор ааспыты кэнсиэркэ хайаан даҕаны тоҕуоруһа муста кэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Өссө төгүл сэргэх, ураты хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук хасыардааҥҥа саҥа күн биэриибитин бииртэн биир саҥа сонун ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһэ, сюжеттарбытын көрдөрө, эһигини кытары тэҥҥэ бу үтүө хасыарданы көрсөбүт. Онтон биһиги бу саха телевидениетын көрөөччүлэрэ өр кэтэспит, күүппүт Күн кыыһа Күннэй киинэ Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар көстө турар сүрэхтэммитэ. Онон дьэ бу киинэбит Мин таптыыр спутнигым сериал түмүгэ да диэххэ итиэннэ уонна түмүгэ уоннаттан бу киинэни сериалы көрбөтөх да киһи күн кыыһа күннэй киинэҕэ билигин кинотеатрга тиийдэҕинэ тута ис хоһоонун өйдүөҕэ. Оннуттан бу ааспыт сырыыга мин Дьокуускай куораппытыгар Лена кинотеатрга эмиэ киинэ премьератыгар эмиэ сылдьан турардаахпын. Онуохаттан бары көрөөччүлэри кытта көрдөххө бары сериалы көрбүт дьон тоҕуоруһа мустубут этилэр уонна бары биир улахан телевизоры көрөн олорор дьиэ кэргэн курдук бары мустан олороммут биир нэһилиэк дьонун курдук ырытыһа кэпсэтиһэ бу киинэбит түмүгүн астына дуоһуйа көрдүбүт. Онон эһиги көрөөччүлэрбит өскөтүн бу киинэни көрө илик буоллаххытына кытаатыҥ, тиэтэйиҥ, киинэбит театрдарыгар бараҥҥыт хайаан даҕаны көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу саҥа чааска үктэннибит, аҕыс чааһы биир мүнүүтэ ааста. Билигин хасыардааҥа күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 23 градус тымныы этэ, күнүһүн 12 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 24 градус тымныы этэ, күнүһүн 11 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 18, күнүһүн 11 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ түөрт, күнүһүн 9 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 5, күнүһүн 15, арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 7 градус тымныы, Халыма Нигир улуустарыгар 34, күнүһүн сүрбэ 5 градус тымныы, Дьааҥыга 30, күнүһүн 19, хотугулуу арҕаа улуустарга 15 уонна күнүһүн 9 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы этэ, салгын баттааһына үһүс, 5-7 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа күнүһүн 10 уонна 12 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Кырыа кыһыммыт биллэрэн эрэр бэйэтин, онон дьэ халлааммыт биллэ тымныйан эрэр, халыҥнык таҥна сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, билигин сарсыардааҥы сонуннары көрөбүт. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Дорооболорун. Армия кэккэтигэр күһүҥҥү хомуур саҕаланна. Быйыл быстах мобилизация ыытыллыбытынан хомуур биир ый хойутаан ыытылынна. Онон сэтинньи ый бастакы күнүттэн ахсынньы 31-гэр диэри уопсайа 120 тыһыынча ыччаты армия кэккэтигэр ыҥырыахтара. Онтон номнуо сулууспалаабыттары уруккутун курдук алтынньы бастакы күнүттэн саппааска ыытан саҕалаабыттара. Сүрүннээн хомуурга ыҥырыллыбыттар чугас эргиннээҕи регионнарга баар чаастарга сулууспалыыллар. Маныаха призывка эрдэ кэлбиттэр өскөтүн эт-сиин өттүнэн бөҕө-таҕа уонна бэлэмнэниилээх дьылабыай хаачыстыбата үчүгэй буоллаҕына, бэйэтэ талбыт элитнэй чаастарга сулууспалыы барыан сөп. Республикаҕа үгүс киһи ол иһигэр оҕолор дьаҥҥа ыллараллара элбээтэ. Ааспыт нэдиэлэ иһигэр эмчиттэр 10 400-тэн тахса киһиэхэ ОРВИ диагноһын туруордулар. Итинтэн 8 тыһыынча кэриҥэ 14-тэргэ диэри саастаах оҕолор. Бу дьаҥнаабыт, тумуулаабыт дьонтон 62 бырыһыана Дьокуускайга олорор уонна үөрэнэр, улуустарга да дьон тумуулуур. Онон республикаҕа эпидемиологическай кирбии 62 бырыһыаны өрө таҕыста. Оттон үчүгэйдик тутан тэммэтэххэ дьаҥ араас олохсуйбут ыарыыны көбүтэр, эти-хааны мөлтөтөр. Ол иһин поликлиникаларга көрдөрүн уонна быһыыта ылыҥ диэн медиктэр сүбэлииллэр. Билиитир булахха гриби утары 318 тыһыынча киһи прививка ылла. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы медицина киинигэр 25 тыһыынча киһи уонна оҕо вакцинацияны ааста. Мин биир учаастагы көрөбүн. Иккис терапевтическое отделение. Күн ахсын миэхэ буоллаҕына элбэх уонтан тахха киһи, күн ахсын уонтан тахха киһи ОРВИлаан ааһар. Олортон биһи ПЦР контроль ылабыт. Хайаан даҕаны. Туруктара киһи киһиэхэ араас-араас, чэпчэкиттэн ыарахаҥҥа дылы. Онно ол туругуттан көрөммүт биһи госпитализация, ол эбэтэр амбулаторнай дьиэтигэр эмтэниэн сөп. Дойду үрдүнэн албыннаппыт өлүүлээхтэри көмүскүүргэ туһуламмыт Сайдыы территориятын федеральнай фондатыгар Саха сирэ аан бастакынан киирдэ. Бу пуонда нөҥүө 10 кыһалҕалаах эбийиэк хабылынна, дьиэлэр өссө сокуон ситэ илигинэ өлүүлэһэн тутуллубуттара, онтон тутар компаниялар банкрокка биллэриллэн тураллар, маныаха тутулла турбут дьиэлэр өр кэмҥэ оннунан хааллылар. Бу тахсыбыт балаһыанньаны туоратар сыалтан алта эбийиэккэ өлүүлэспит дьоҥҥо төлөбүрдэрин төнүннэрэргэ 1 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Онтон хаалбыт түөрт эбийиэги ситэ тутуохтара, олор истэригэр үс дьиэ Дьокуускайга, биир Чурапчыга баар. Бу күннэргэ Леонид Киренскэй аатынан Амматааҕы лицей аныгылыы тупсарыллыбыт мастарыскыайын үлэҕэ киллэрдэ. Саҥардыллыбыт мастарыскыайга оҕолор цифровой эйгэҕэ уһуйуллуохтара, манна аҕыс аныгы компьютер, үс 3D принтер, лазернай станок ылбыттар. Бу анал тэриллэр көмөлөрүнэн үөрэнээччилэр 3D технологияны баһылыахтара, лазернай станок көмөтүнэн араас оҥоһуктары быһан оҥорорго итиэннэ оҥоһуктарын анал тэрил көмөтүнэн ойуу түһэрэ үөрэниэхтэрэ. Итини тэҥэ экологияҕа буортута суох суумкалары, таҥаска араас ойуулары бэчээттээн бизнеһи кытта билсиэхтэрэ, бэйэлэрин оҥоһуктарын атыылаан харчы киллэриниэхтэрэ. Уонна биһи лицейбит политехническэй буоларын сибээстээн биһи инженер оҕолору бэлэмниибит. Иитэн таһаарыахтаахпыт. Бу дойдубутугар кэлэн үчүгэй инженердэр үлэлээтиннэр, хамнаатыннар диэн. Оҕолорбутун эмиэ ити бизнес өттүгэр эмиэ сыһыарыахпытын баҕарабыт. Ити оборудованиеларбытын туһанан холобур оскуолабытыгар харчы киллэрэн, оҕолору бизнескэ үөрэтэн, аны үлэлээри гынабыт. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. WhatsApp илдьиттэргэ сонуннарга киирэбит. Ол курдук Кэбээйи улууһуттан суруйаллар Куокуй нэһилиэгэр олоххо эргиллии диэн өйдөбүнньүк стеллатын, стеллатын биир дойдулаахтарбытыгар туруордубут дииллэр. Павлов Егор Григорьевич олоҥхоһут Дьөгүөссэ поэт, учуутал Петров Иван Романович үтүө ааттарыгар кэриэстэбил сүгүрүйүү бэлиэ түгэнэ ыытылынна. Бу бэлиэ түгэн Куокуй орто оскуолатын уоланнар түмсүү оҕолорун ааҕыыларынан аһылынна. Ытык нэһилиэк ытык кырдьаҕастарга Гуляев Гаврил Тимофеевич, Иванов Геннадий Васильевич биир дойдулаахтарын туһунан истиҥник аҕыннылар. Олохтоох дьаһалта аатыттан эмиэ махтал бэлиэ тылларын эттилэр, сүгүрүйдүлэр диэн эттилэр. Ити курдук илдьиттэргитин бу курдук нэһилиэккитигэр, дойдугутугар туох үтүө тэрээһин ыытылларын эһигими үллэстэн иһиҥ. Күндү дьүөгэбитин Амма олохтооҕо Сидорова Елизавета Владимировнаны ис сүрэхтэн төрөөбүт күннэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үтүө доруобуйаны үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэ уйгулаах олоҕу, мааны кыыскыт ситиһиитинэн сүрэххит өрүкүйэн бары баҕа санааларгыт туоллуннар, Улаан Үдэҕэ бииргэ үөрэммит дьүөгэлэриҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. WhatsApp илдьиттэргитин суруйаарыҥ ыытаарыҥ, билигин сарсыардааҥы гороскоп. Хой, эн бүгүн доҕотторгун суохтуур ахтар күнүҥ. Онон кинилэри кытта көрсө охсорго тиэтэй. Сойбот сонуннаах, сэргэх сэһэннээх киэһэ күүтэр. Оҕус, туруоруммут сыалгын ситиһэргэ бары күүскүн кыаххын аныырыҥ ирдэнэр. Кыра мэһэйдэри, харгыстары аахсыбатаххына барыта санаан хоту табыллыаҕа. Игирэлэр, ким доҕордоох, ол дьоллоох. Доҕотторгун кытта сыһыаҥҥа болҕомтолоох буол. Кыра да алҕас хамсаныы доҕордуу сыһыаҥҥытын уларытыан сөп. Арак. Бүгүҥҥү күҥҥүн чугас дьоҥҥун, доҕотторгун кытта атаар. Соҕотохсуйуттан мунтуйуоҥ, туйуллуоҥ. Онон түгэн көһүннэр эрэ дьону кытта элбэхтэ алтыс, үөр-көт. Хахай. Кэлиилээх-барыылаах, элбэх хамсаныылаах күн. Онон быыс булан сылаа таһаарарыҥ ирдэнэр. Киэһэҕин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Кыыс, эн бүгүн саҥаны, сонуну арыйыаҥ. Хаһан даҕаны ылсыбатах дьыалаҕын баһылыаҥ. Уустук, ол эрээри таһаарыылаах күн. Ыйааһын. Кыратык ыһыллыбыккын сааһыланар кэмиҥ кэллэ. Түгэн көһүннэр эрэ былааҥҥын торумнаан, чуолкайдаан биэрэриҥ үтүө түмүктэри аҕалыаҕа. Скорпион. Оо, бүгүн хомойуох иһин барыта эн тускар буолбатах. Ол эрээри бу барыта эйигин күүстээх оҥорор. Биллэ-көстө сатаабакка аргыый наллаан сылдьарыҥ ордук. Охчут, кэлэр күннэр хайдах буолаллара бүгүҥҥү күнтэн тутулуктаах. Үчүгэй түгэннэр үксүүллэрин туһугар эн кыһамньыгын уурарыҥ ирдэнэр. Чубуку, бүгүн аа-дьуо чуумпутук сылдьа сатаа. Эн тус санааҕар дьон болҕомто уурбата ордук. Күрүлгэн, эн соҕотох буолбатаххын, эйиэхэ кыһаллар, санаа тастаһар киһилээххин. Мунаарар-мунчаарар кэмҥэр аттыгар баар чугас дьоҥҥун кытта көрсөн кэпсэтэр буол. Балыктар, эн бүгүҥҥү ис туругуҥ дьон сүргэтин көтөҕөргө көмөлөһүөҕэ. Ол эрээри наһаа солуута суох буолума, нэмҥин билэн сылдьарыҥ ордук. Тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Кыры кыһыммытыгар үктэннибит. Онуохаттан күн бэҕэһээ сарсыарда Кангалаас хайатын анныгар эдэр дьон хаҥкылыы сылдьар видеолара интернет ситиминэн түргэнник тарҕанна. Ону көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эмиэ үллэстэбит, кэпсиибит, көрдөрөбүт. Исписэлиистэр этэллэр иһитиннэрэллэринэн муус халыҥа 15 сантиметртан ордук буоллаҕына Бу курдук туоруурга куттала суох буолар дииллэр. Онон дьэ бу бэртээхэй көстүүмдэ кыра курдук этэ, онтон дьэ улаата түстэ. Онон дьэ бу курдук бэртээхэй видеолары эмиэ биһигини кытары тэҥҥэ үллэстэ тураар диэн көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Билигин уһук хоту Анаабыр улууһугар тиийэбит. Эмиэ бу көрү-нары көҕүлүттэн тутар ыччат дьон-сэргэ эдэриттэн эминиттэн тиийэн бары нэһилиэнньэ олохтоохторо Анаабыр оройуонун Үрүҥ Хайа сэлиэнньэтин олохтоохторо мустаннар, бэйэлэрэ тахсаннар бу хаҥкылыыр сири күрдьэннэр оҥоро сылдьаллар. Билигин мантан ылата кинилэр манна хаҥкылыыллар, түүбүннэн даҕаны хатааһылыахтарын сөп. Онтон билигин үһүс тэттик хонуммутугар тиийэбит сөптөөх тыыныы диэн саҥа бырайыагы ырыаһыт, биллэр ырыаһыт Сайына сүрэхтээтэ. Ол курдук Саҥа тыын диэн авторскай социальнай бырайыага үрдүк таһымнаахтык дьон биһирэбилин ылыан ылла алтынньы сүрбэ үһүс күнүттэн сүрбэ ахсыс күнүгэр диэри Ытык Күөлгэ саха бу республикатын үтүөлээх артыыһа Сайына Саҥа тыын диэн авторскай бырайыага буолан ааста. Манна хэрээккэлээтилэр даҕаны Стрельникова методикатынан тыыныы гимнастикатыгар дьарыктаннылар. Кэлбит дьон олус астыннылар, ийэлэр сөпкө тыынаннар, айылҕаттан бэриллибит куоластарын арыйан, чочуйан, Сайыына айар үлэтин 25 сыллаах үбүлүөйдээх дьоро киэһэтин киэргэттилэр. Кыттааччылар бары даҕаны бу курдук сибэкки курдук симэнэн, хас биирдии кыттааччы астына дуоһуйа махтаннылар. Онон дьэ бу курдук үөрү-көтө хас биирдии түгэнтэн биһиги дьолу, үөрүүнү эрэ сомсон ылыахха. Хас биирдии күн хаһан даҕаны хатыламмат, ураты буолар. Онон бу үүнэр күнү киэргэтэргэ, туһалаахтык оҥорорго, атаарарга биллэн турар хас биирдии киһититтэн, бэйэтиттэн эрэ тутулуктаах. Онон кытаатыҥ, дьоллоох буолуҥ. Саҥа үлэ үөрэх күнэ таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Бу чааска сотору кэминэн биһиэхэ Тихон Дармидонтов кэлиэҕэ юристка ыйытыылаах буоллаххытына тута суруйа олоруоххутун сөп. Кыһыммыт кэллэ, кыыдааннаах кырыы кыһыҥҥа биллэн турар халыҥнык таҥна сылдьыахпытын наада, атахпыт таҥаһыгар биир бастакынан болҕомтобутун ууруохпутун наада. Онуоха күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар Сардаана фабрика эһиэхэ этэрбэс эгэлгэтин бэлэх уунар. Үрдүк хаачыстыбалаах удамыр сыаналаах атах таҥастарын оҥорон таһаарар, атыылыыр биллэр-көстөр Сардаана фабрикатыттан эһиги Дьокуускай куорат Полина Осипенко 8/1 нүөмэрдээх дьиэтиттэн итиэннэ Киров уулуссатын 7 нүөмэрдээх дьиэтиттэн тиийэҥҥит атыылаһыаххытын. ылыаххытын сөп уонна сылаастык, олус диэн кыраһыабайдык, тупсаҕайдык көстүөххүтүн сөп диэн ыҥырабыт этэбит. Саха сирин соҕуруулуу арҕаа өттүгэр Ленскэй оройуона нэлэһийэн сытар. Онно күн бүгүн 10 муниципальнай тэриллии баар, үгүстэрэ чугастыы бааллар. Оройуоҥҥа 35 тыһыынча кэриҥэ киһи олорор. Биһиги устар бөлөхпүт Ленскэйгэ командировкаҕа баран кэллэ. Онно быйыл тэриллибитэ 10 сыл сыла буолбут түмсүү тарбахтарыгар талааннаахтарын кытта көрсүһүү буолла сиһилии кэлэр сюжекка. Үтүө күнүнэн саха телевидениен көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Ленскэй оройуонун Нотуора нэһилиэгэр кэлэн үлэлиибит. Бу нэһилиэккэ кулууп иһинэн Көмүлүөк түмсүү диэн үлэлиир. Хас биирдии түмсүү кыттыылааҕа уран тарбахтаах иистэнньэҥ, бу бэйэлэрин тикпит соннорун кэтэннэр, илин кэбиһэрдэрин иилинэннэр, эһиннигитигэр тахсан тураллар. Ону билигин биһиги киирэн дьэ биир-биир ыйыталаһан кинилэр үлэлэрин сэргиэхпит, билсиэхпит. Тарбахтарыгар талааннаах Нотуора нэһилиэгин олохтоохторо түмсэ түстүлэр да сэлэһэ-сэлэһэ саха былыргы таҥаһыттан саҕалаан аныгыга тиийэ эҥинэ бэйэлээҕи тигэннэр күнү-дьылы туһалаахтык атаараллар. Галина Новгородова күндү түүлээҕинэн үтүлүгү бэргэһэни тигэр, сиэли кылы да кыайа-хото тутар. Холобура, бу зонтик баар, бу кылынан, кылы буоллаана бастаан туран сууйан тараан баран маннык пряжа курдук сап курдук оҥорон баран дьэ баайаҕын. Онно дьэ эргэ зонтик туоҕун ылаҥын дьэ маны таттаран туттаран бу красота оҥоро. Онтон Татьяна Винокурова оҕуруону хоторуулаахтык мунньан дьэрэкээн дьүһүннээх киэргэллэри тиһэн таһаарар эриэккэ силиилээх эбит. Күлүмүрдүүргэ кылапаччыйарга маастар. Көмүлүөккэ мин манна киириэхпиттэн уосайынан киһи дууһалыын һынньанар. Мин бабушкалары кытта кэлэммин маны тэбис-тэҥҥэ үлэлиирбиттэн, ол бу концерттарга кыттарбыттан наһаа дьоллонобун. Бу камелёктарга хаҥа киһи буолабын. Аха мин сылдьыбытым сыл эрэ буолла. Билигин пенсия таххан бараммын бу оҕуруоннан дьарыгыран ото туохтуубун. Аха хиэннэрбин көрө-көрө. Аха бу комплект оҥорбутум бу холобур. Туох ожерельелаах, туох дэнэр Аха, ытарҕалаах уонна буоллаҕына туохтаах, брошьтаах. Ону бу браслет оҥорбутум. Икки тархалаах, аха. Уонна бу бэйэм кэтэн турар комплекпын бэйэм оҥостубутум бу оҕуруоннан аха. Оҕо уһуйааныгар түөрдантан тахса сыл үлэлээн баран пенсияҕа барбыта 5 сыл буолбут Антонина Иванова саха дьахтарын кэтэр сонун, үтүлүгүн, бэргэһэтин дьүөрэли дьүһүннээн оҥорор уран тарбахтаах. Айан суолунан бардаха тыһыынчаттан тахса километр тэйиччи баар Дьокуускайга тиийбит эбит. Оройуоҥҥа далбар хотун буолар. оройуоннааҕы. Онно барарбар бу кытта барарбар онно тиктибитим бу. Сон тиктэн аҕалан үтүлүктээх, суумкалаах, бэргэһэлээх. Онно баран оройуоннааҕы далбар хотуну хотоммун далбар хотун буолан сертификат биэрбиттэрэ Дьокуускайга Якутия мастеровая барарга. Онно баран кыттан икки ити Пандемия иннинэ 2020 сыллаахха баран шествие кыттан кэлбиппит. Екатерина Васильевна, Галина Анатольевна буолан онно шествие баран кыттан кэлбиппит. Киин куоракка бииргэ хаампыт Екатерина Васильевна Еремеева түүлээҕинэн бэргэһэни сатабыллаахтык тигэр. Оҕо таҥаһын да, улахан киһи да сонун холкутук оҥорор. Ону ааһа түһэн саҥа көрүҥү баһылаабыт. Сөбүлээн тигэн бу биисэринэн истинэбин. Бу маннык хагалары бу баар бу хагалары тигэбин. Уонна билигин бу оҕо курдук барыта бу туохтары оҥортуубун бу. Манна куччугуй һээкэйдэри бу. Бу быйыл тикпитим бу набор. Бу буоллаҕынан били Анжела Габышева диэн туоҕуттан ити билигин интернет баар аһара үчүгэй. Онон ити видеонан, туоҕунан ылан көҥүл көрөҥҥүн барытын истэн олороҕун. Онон баҕардахына барытын тиийэҕин. Дьон гыммытын Киһи киһи атыахтаах диэн, биһиги биспит диэн. Көмүлүөк түмсүү уон сыл анараа өттүгэр тэриллэн иистэнньэннэри мунньан бар дьоҥҥо сатабылы көрдөрөр сыаллаах-соруктаах үлэлиир. Онно холбоһуктаах тигии диэн эмиэ баар. Бу көмүлүөк үлэтин түмүктүөхпүн баарым дэһиэ кэпсээн. Бу 2012 сыллаахха хаҥа тэриллэннэр уопсай үлэлэрэ. Бу маннык паннону оҥорбуттара. Бу каждый элеменин барытын үллэстэн баран, дьиэлэригэр оҥорон кэлэн баран кулуупка бу түмэн таһаарбыттара. Бу холобур бу бугулу ким эрэ тигэр холобура. Ха маны эми ким эрэ бу маны уонна кэлэннэр дьэ бар олороннор дьэ маны туруораннар тигэн бараллар. Холбуу. Оччоҕуна маны бу полный туох картина тахан кэлэр. Онон көмөлүөк түмсүү кыттыылаахтара дьоҕурдара сүрдээх. Кинилэр бары олохтоох сынньалаҥ киинин иһинэн түбүгүрэллэр. Маныаха Нотуора нэһилиэгэ 300 киһи нэһилиэнньэлээх Ленскэй оройуонугар Өлүөнэ уҥа кытылыгар тэнийбит соҕотох нэһилиэк буолар. Павел Никифоров, Виталий Андреев, Саха телевидениетэ, Ленскэй оройуона. Күндү көрөөччүлэрбит, юрист сүбэтин билигин болҕойуохпут. Тихон Дармидонтов биһиги студиябытыгар кэллэ. Сэтинниттэн киирэр саҥа сокуоннар, уларыйыылар тустарынан билигин Тихон кэпсиэҕэ. Эйиэхэ тылы биэрэбин. Үтүө сарсыарданнан. Сэтинньи бастакы күнүттэн күһүҥҥү армияҕа хомуур салҕанар. Бары билэрбит курдук, урукку сылларга алтынньы бастакы күнүттэн күһүҥҥү армия хомуур саҕаланар буоллаҕына биир ый хойутаан саҕаланар. Ол курдук сыл бүтүөр дылы Россия үрдүнэн 120 киһини армияҕа ыҥырар сыал-сорук турар диэн иһитиннэрэллэр. Сэтинньи бастакы күнүттэн ханнык эбит хамсыыр уонна хамсаабат баайдаах дуоллаах буоллаххытына ахсынньы бастакы күнүгэр дылы нолуоккутун төлүүргүтүн эмиэ умнумаҥ. Сэтинньи отутус күнүгэр дылы «Мои документы» диэн муниципальнай уонна судаарыстыбаннай көмөнү оҥоруу кииннэригэр биометрическай загранпааспар оҥорууга Ис дьыала министерствотын бэрэстэбиитилэ кыттыһар эбит буоллаҕына, сэтинньи отутус күнүттэн ол Ис дьыала министерствота онно кыттыһара тохтуур уонна бары мин докумуоннарым кииннэргэ биометрическай загранпаспорт оҥоруу бары кииннэргэ баар буолуо диэннэр эмиэ эрэннэрэллэр уонна иһитиннэрэллэр. Сэтинньи бастакы күнүттэн көтөр аалга өр сулууспалаабыт эбэтэр шахтаҕа сир анныгар түһэн үлэлээбит дьоннорго пенсия кээмэйэ эмиэ үрдүөҕэ. Салгыы даҕатан эттэххэ, алтынньы күннэригэр эмиэ биһиги этэн аһарбыппыт. Аҕыһуон саастарын туолбут биһиги ытык кырдьаҕастарбытыгар эмиэ пенсиялэрэ бу кинилэр аҕыһуон хаастарыгар доплата көрүллэр пенсиялэригэр онтукпут эмиэ икки төгүл үрдээри турар. Онон бу аҕа хаастаах кырдьаҕастарбыт эмиэ ботуччу соҕус пенсиялэригэр эмиэ эбиликтээх буолуохтара диэммит биһиги эрэнэбит. Ситинни бастакы күнүттэн бэйэтэ хаамар, ол аата самоходнай, это боростойду эттэххэ трактордарга электроннай паспорт көрүллэр буолла. Ол курдук сэтинньи бастакы күнүттэн оҥоһуллубут трактордарга билигин барыта кумааҕаннан бэриллэ турар паспордаах эбит буоллахтарына билигин барыта интернет нөҥүө электроннай паспордаах буолар. Ол гынан баран эмиэ эһиги куттаныы хуохтааххыт ол кумааҕы биэрбэтилэр хайдах буолабыт диэн иһин биир боростой кумааҕыга ол паспор нүөмэрин ким биэрбитин иҥин барытын биэриэхтэрэ. Ол гынан баран итини тустаах органнарга регистрациялыыргытыгар игин чэпчэки уонна судургу буолуоҕа. Салгыы хамсаабат баайы-дуолу регистрациялыырга эмиэ саҥа уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук сэтинньи бастакы күнүттэн Росреестрдар бу эһиги баайгытыгар-дуолгутугар туох эбит уларытыылары киллэрии электроннай хибиэдиниэ ду докумуонду киирбит буоллаҕына бу бас билэр дьоннору сэрэтиэхтээхтэр диэн эмиэ ирдэнэ сылдьар. Тус сыаллаах байыаннай дьайыыга уонна быстах хомуурга барбыт дьон кредитнэй каникуллары ылыы бэрээдэгэ эмиэ чопчуланна. Ол курдук кредитордар, ол эбэтэр бааннар бу быстах хомуурга барбыт дьоннор хибидиэнньэлэрин Россия нолуок хулууспатын нөҥүө хибидиэнньэни хомуйар буолуохтара. Тоҕо бу нолуок хулууспатын нөҥүө хомуйар диир буоллахха, бу кинилэр нолуок сулууспата билигин хаамай биһиги дойдубутугар сайдыылаах электроннай сервистардаах. Ол иһин кини бу оборона министерствотын кытта хардары үлэлэһэн, оннук хибидиэнньэлэри бааннарга түргэнник биэрэр буолуоҕа диэн эмиэ бу сэтинньи бастакы күнүнээҕи сонуммут эмиэ иһитиннэрэр. Сөп, оттон суолга-иискэ, транспортка бу суоппардарга аналлаах өссө эбии уларыйыылар киирдилэр дуо? Эбии уларыйыыларга улахан массыыналарга киирдэ. Үс аҥаар туоннаттан үс аҥаар тыһыынча туоннаттан тахха массыыналарга, улахан массыыналарга тахограф диэн баар. Бу грузтары игин таһар массыыналар. Онно эмиэ эбэһээт тахографка хуох буоллаххына улахан ыстыраапка тиксэҕин. Ол иһин тахографкытын, карточкаҕытын иин барытын бу улахан массыыналарга сылдьар дьоҥҥут эмиэ дьаһанаргытыгар уонна суолга сэрэхтээх буоларгытыгар, сокуону тутуһаргытыгар баҕарабын. Тахограф диэн ото бу киһини хынньатар уонна холобура бу хас биирдии суоппары ото кини доруобуйатын, кини туругун араҥаччылыыр сыалла. Бу суоппарга бэйэтэ наада. Ону ол хокуону кэһии-кэһии бу тахографа хайдара гына-гына айаннааһын бу уопсайынан суолга кутталы үөскэтэр. Ол иһин итиннэ эмиэ сокуон тутуһуллуохтаах дии саныыбын. Сөп, Тихаҥҥа махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит тута эһиги ыйытыыларгытын эмиэ WhatsApp илдьитин өҥүө хаһан баҕар эмиэ суруйа олоро ыыта олоруҥ диибит. Онтон өскөтүн бу бириэмэ хаалбатаҕына ыйыппакка хаалбыт түгэммитигэр холобура аныгыс кы бу кэпсэтии, кэпсэтиигэ темаҕа анаан-минээн бу эһиги темаҕытынан буолуон сөп. Онон Тихаҥҥа бу сэтини ыйга уларыылар, сокуоҥҥа уларыылар тустарынан эйиэхэ иһитиннэрбиккэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин олус кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, онтон салгыы эмиэ ыалдьыттарбытын кытары саас-сааһынан кэпсэтэн иһиэхпит. Бу нэдиэлэттэн үлэҕэ саамай кылгас нэдиэлэнэн биллэр. Ол курдук сэтинньи төрдүс күнүгэр биһиги норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн бэлиэтиибит. Онон бу күн өрөбүл күн буолар. Онон бука барыгытыгар эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, өрүүтүн даҕаны иллээх, эйэлээх уонна бэйэ кардыгар эйэҕэс сыһыаннаах буолуохха. Онтон биһиги төрөөбүт дойдубут аһылыгын сиэтэхпитинэ, күннэтэ биһиги остуолбутугар бэйэбит бородууксуйабыт баар буоллаҕына иҥэмтэлээх, оннуттан чэбдик туруктаах буолабыт. Онон төрөөбүт дойдуҥ аһа хаһан баҕар быдан амтаннаах буолар. Биһиги республикабытыгар сайдар хайысхаларгар төрүт аспытынан бэйэбит бородууксуйабытынан хааччыныахпытын наада. Эт үүт аһы тэҥэ сыл эргиччи сибиэһэй оҕуруот аһын, минньигэс клубниканы эмиэ сиир кыахтанныбыт. Биһигини бу Саюри теплицэтэ комплекса хааччыйар кууһунан уонна биирдиилээн атылаһааччылар бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ сиһилии билсиэххитин сөп. Онон ханнык баҕар маҕаһыыҥҥа киирдигит даҕаны тута эһиги Саюрилартан бу бэйэбит продукциябытын ыла ылыҥ. Сыаната даҕаны удамыр уонна быдан элбэх битэмииннээх, иҥэмтэлээх буолуоҕа. Бүгүн сэрэдэ күн, сэрэдэ күн эйгэ биэриигэ доруобуйаҕа туһааннаах кэпсэтии буолуоҕа. Реабилитация уонна медицина көмөтүн ханнык көрүҥнэрин демобилизацияламмыт киһи туһаныан сөбүн туһунан истиэххит. Итиэннэ республикатааҕы үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа баай опыттаах биир кырдьаҕас медицинскэй тэрилтэ буолар. Күн бүгүн нэһилиэнньэ тарбахха баттанар специалистэр көмөлөрүн, медицина араас өҥөтүн ылар кыахтаах. Чөлгө түһэрэр, ыарыыны сэрэтэр тэрээһиннэри геннай паспорт кимиэхэ наадатын, сонун чинчийиилэри сиһилии билиэххит уонна истиэххит диэн эһиэхэ көрдөрөбүт уонна иһитиннэрэбит. Онон эйгэ биэриини көтүппэккэ күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ, тускутугар туһанаарыҥ диэн этэбит. Иллэрээ күн таптыыр ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Бүтэйдээххэ олорор Павлова Ирина Алексеевнаны аанньалын күнүнэн уол сиэннэрэ эҕэрдэлии кэллилэр, өссө төгүл чугас киһибитигэр истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт диэн хаартыскалааннар бу эҕэрдэлээн уолаттар, оторой-моторой уолаттар тиийэн тапталлаах эбээлэрин эҕэрдэлээбиттэр эбит. Эбээлэр, эһээлэр ыалдьыбакка чөл туруктаах, куруутун күлэ-үөрэ сырыттыннар, онтон кинилэр этэҥҥэ күлэ-үөрэ хэгэйэ сылдьалларыгар биллэн турар сиэннэрэ кинилэргэ кынат буолаллар. Онон ыалдьымаҥ, этэҥҥэ чөл туруктаах сылдьыҥ. Билигин Хассардааҥҥа республикабыт сүрүн сонуннара. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, дорооболорун. Ил Дархан байыаннай сулууспалаахтар дьиэ кэргэттэригэр көрүллэр төлөбүрү уонна атын социальнай миэрэ өйөбүлүн түргэтитэргэ сорудахтаата. Вице-премьер Ольга Балабкина эрдэ бэлиэтээбитинэн байыаннай чаастары кытта дөкүмүөн бэрэбиэркэлэннэ да төлөбүр тута киирэр. Республикатааҕы үлэ министиэрстибэтэ хаалбыт испииһэктэри оҥорор үлэтин түмүктүүр. Маныаха оскуола оҕолорун босхо итии аһылыгынан хааччыйыыга, уһуйаан төлөбүрүттэн төрөппүттэри босхолуурга, устудьуоннарга социальнай стипендияны тыырарга туһааннаах биэдэмистибэлэр муниципалитеттары кытта үлэни күүһүрдэллэригэр Айсен Николаев дьаһал биэрдэ. биэрдэ. Итини таһынан общественнай түмсүүлэри байыаннай сулууспалаахтар ийэлэрин кытта холбоһук үлэни, дойду араас регионугар эмтэниини ааһар бааһырбыттарга көмөнү тохтоло суох ыытарга эттэ. Бу үлэни Москваҕа баар Саха сирин бастайааннай представительствотын кэлим координационнай киинин нөҥүө эмиэ ыытыахтара. Оттон үөрэҕирии тиһигэр мобилизованнайдар дьиэ кэргэттэригэр диэн биэс өйөбүл миэрэтэ көрүллэр, мантан үһэ уопсай үөрэхтээһин салаатынан барар. Биллэрин курдук, бу өйөбүлүнэн уһуйаан төлөбүрүттэн босхолооһун буолар. Манна чааһынай оҕо саадтара эмиэ хапсаллар, кинилэр ороскуоттарын судаарыстыба толуйуоҕа. Туох баар муниципальнай тэриллиилэр, туох баар куорат куорат городской округтар бары бу мераны толоро олороллор, оҕолор дьиэ кэргэттэри род плататтан босхолуу олороллор. Ону таһынан билигин чааһынай детсадтар биһиэхэ холбоннулар, бу мер бу өйөбүлү оҥорон эрэллэр. Кинилэргэ бу оҕолору ыйдааҕы төлөбүртэн босхолоотохторуна государство туох баар расходтарын барытын оҥорор, төттөрү өҥөнү төттөрү биэрэр. Республикаҕа 2017 сылтан, оттон Сунтаарга 2018 сылтан олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа үлэлиир. Ол иитинэн 5 сыл иһигэр улахан хабааннаах үлэ ыытылынна, кэлэр сылга өссө түөрт сайаапка киирдэ. Ол курдук Наахара, Илимниир, Дьаархан оскуолаларын өрөмүөнэ уонна Кыталык уһуйааныгар оҕо былаһааккатын тутуу. Куоластааһын түмүгүнэн Кыталык уһуйаан бырайыага кыайыылааҕынан тахсан, бу хайысхаҕа үлэ барыаҕа. Онон улууска икки бырайыак олоххо киирэрэ былааннанна. Салгыы хаалбыттары сиһилии ырытан, куоластааһын ыытыахтара. Итоговое собрание буолан ааста. Онно Хунтаар нэһилиэгин олохтоохторо кэлэн көхтөөх кыттыыны ыллылар. Онтон ити проект приложениелартан талан 2023 сылга Хунтаар улууһун дьаһалтатын биир проега Кыталык детсадыгар детская площадка тутааһына буолла. Арктикатааҕы культура уонна искусство судаарыстыбаннай института «Приоритет 2030 Уһук Илин» диэн федеральнай программаҕа өрөспүүбүлүкэ үрдүк үөрэҕин кыһаларыттан соҕотоҕун киирдэ. Онон 2030 сылга диэри сыллата анал гран ылыаҕа. Быйыл 71 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай судаарыстыбаттан тутуо, киирбит харчыны материальнай-техническэй базаны тупсарыыга, саҥа үөрэнэр лабораторнай оборудованиелары атыылаһыыга, уһуйааччылары, устудьуоннары өйүүргэ ыытыаҕа. Мэлитир буолахха Уһук Илин региоҥҥа 36 университет үлэлиир, итинтэн граны аҕыс эрэ үөрэх кыһаталыа. Ол иһигэр Арктикатааҕы институт киирэр. Билигин манна тыһыынчаттан тахса оҕо тоҕус салаанан үөрэнэр. Бу программа иһинэн биһи институппут икки хайысханан үрдэх күүскэ үлэлиэхтээх. Бастакытынан практикаҕа сөп түбэһиннэрэн дьиҥнээх дьыалалары оҥорор, дьиҥнээх реальнай проектары оҥорор кыахтаах эдэр ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт. Иккиһинэн, биһиги культура дьоно буолар буоларбыт быһыытынан дьон настроениетын настроя хайдарыгар, туруга хайдарыгар, духовнай культурата хайдарыгар үрдэх күскэ үлэлээн, бу биһи Сахабыт сиригэр элбэх сетевой школалары тэрийиэхтээхпит, культура, искусство хайысхатынан биллэн турар, ону таһынан креативнай индустрияларга. Бу чаастаах сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун, көрсөххө диэри. Биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ эмиэ саас-сааһынан кэпсиибит, көрдөрөбүт, үллэстэбит. Ол курдук, өр сылларга Сахабыт сирин хоту улуустарыгар тыйыс услуобуйаҕа тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар үлэлээбит Василий Степанович Винокуров олоххо сыһыанын, көрүүтүн туһунан кинигэ гынан тиһэн таһаарда. Бу туһунан Сардана Худагизова бэлэмнээбит сюжетын көрөбүт. Сэрии сылын оҕото Василий Степанович Винокуров урукку сылларга тыйыс кыһыннаах хоту улуустарга тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар турууласпыт, араас эйгэ дьонун кытта алтыспыт киһи көрүүтүн, тус санаатын «Дьылҕам миэнэ олоҕум оҥкула» диэн кинигэ гынан тиһэн таһаарда. Кинигэҕэ ааптар өр сылларга тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэтин таһынан, оччотооҕу кэм салайааччыларын, дойдутун, дьонун-сэргэтин туһунан суруйар. Оттон биһиги буоллаҕына сэрии сылын кэмигэр төрөөбүт оҕолор араас дьону көрөн, араас дьылҕаны көрөн, бэйэбит эппитинэн-хааммытынан оҕо сааспытыгар иҥэринэммит итинник миниэньээкилэммит суруйбутум. Дьылҕам миэнэ, ол аата айылҕа бэйэтэ биэрбитинэн мин олоххо тыыннаах хааламмын, Ол кэмҥэ үөрэнэммин, ситиспит ситиһиилэрбин Ааҕабыт. Василий Степанович олоҕун оҥкулун туһунан кинигэ сахалыы тылынан Өймөкөөн улууһун дьаһалтатын көмөтүнэн күн сирин көрдө. Кинигэ тахсарыгар ааптар, холоонноох доҕоро, суруналыыс Маргарита Егоровна Винокурова сүрүн өйөбүл, көмө буолла. Өр сылларга эн-мин дэсиһэн кэлбит кэргэнниилэр иккиэн санааларын холбоон, түмэн, сэрии сылларын оҕолорун дьылҕаларын, олоххо көрсүбүт ыарахаттарын, ситиһиилэрин туһунан кэпсээтилэр. Дьэ бу ханаан көрүҥ дьэ, оччотооҕу кэмҥэ дьэ киһи мас бэйэтэ мастыыр, туох барыта тиийбэт кэмҥэ бу маннык дьоннор эрчимнээхтик үлэлээннэр то билигин бу хайдыылаах олоххо кэллибит диэххэ сөп. Ити барыта хайдах баарынан арылыччы, аһаҕастык уруйар. Ааптар оччотооҕу кэмҥэ салайар үлэҕэ сылдьар дьону, тыа сирин чулуу үлэһиттэрин, үөрэхтээһин туйгуннарын уонна да атын эйгэҕэ сылдьар дьон үлэлэрин арылхайдык сырдатан көрдөрөр. Кинигэ нэһилиэнньэ киэҥ араҥатыгар, кыраайы үөрэтээччилэргэ, кэлэр көлүөнэҕэ ананар. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, хас киэһэ ахсын бу күһүҥҥү киэһэлэргэ биһиги Мин таптыыр спутнигым сериалы күннэтэ бары дьиэ кэргэнинэн кэтэһэн күүтэн көрбүт буоллахпытына, күн кыыһа Күннэй бу киинэ Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар сүрэхтэнэн билигин хас биирдии саха көрөөччүтүгэр көстө турар. Онон эһиги күндү көрөөччүлэрбит күннэтэ дьэ бу киинэ геройдара дьылҕата, дьылҕалара хайдах салалларын, хайдах бу киинэбит сериалбыт түмүгүн көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына күн кыыһа күннэй киинэҕэ Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар күн бүгүн даҕаны бараҥҥыт бириэмэ булаҥҥыт аттараҥҥыт көрөөрүҥ уонна дьэ олох кэмсиниэххит суоҕа киинэ түмүгэ бүтүүтэ оттон хас биирдии киһини олох долгутар уонна оттон биир тыынынан олох умсугуйан олороҥҥут эһиги бу киинэни көрүөххүт уонна астыныаххыт дуоһуйуоххут диэн эрэннэрэбин онон киинэҕэ хайаан даҕаны сылдьаарыҥ диэн ыҥырабыт. Бу билигин анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барбыт байыастарбытыгар бары бииргэбит диэн аахсыйанан өссө биир көмө хомуйар пуун арыллан үлэлээтэ. Бу аахсыйаҕа ким баҕар кэлэн кыттыһыан, бэйэтэ төһө кыалларынан көмөтүн, өҥөтүн оҥоруон сөп бу туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Бары бииргэбит диэн байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорор сыаллаах хомуурга барбыт уонна барыахтаах уолаттарга наадалаах малы-салы хомуйар аахсыйа ыытылла турар. Ол курдук, Саха Республикатын тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар министиэристибэтэ Республика норуоттарын ассамблеята Алексей Елисеевич Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ бүтүн Арассыыйатааҕы Бары бииргэбит аахсыйаҕа кыттан, бу дьыл алтынньы сүрбэһэтти күнүттэн сэтинньи түөрт күнүгэр диэри гуманитарнай көмө пуунун арыйда. Хомуллубут үп-мал харчы барыта бу республикаттан барыахтаах саҥа добровольческай тэрээккэ туттарыллыаҕа. Биһиги генеральный директорбыт бастакы солбуйааччыта Александр Гаврильевич Колесов бастакы добровольческай этэрээти иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар. Бу күннэргэ этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэрин эрэнэ, долгуйа күүтэбит. Бу иннинэ Донбасска баҕа өттүнэн барбыт байыастарга норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин үлэһиттэрэ уопсайа 114 5 мөһөөх солкуобай харчыны хомуйан ыыппыттара. Бу маннык көмө Ийэ дойду туһугар күннэтэ туруулаһар уолаттарбыт томмокко, ыалдьыбакка, этэҥҥэ сылдьалларыгар олус наадалаах. Оттон бу сэтинньи түөрт күнүгэр айаннаары сылдьар байыастарбыт хаардаах кыһын устата таҥас-сап өттүгэр кыһалҕаны көрсүбэттэрин курдук туһааннаах көмөнү пуун нөҥүө туттаран, уолаттарбытын ким туох кыахтааҕынан өйүүргүтүгэр. Бары бииргэбит гуманитарнай акцияҕа кыттыан баҕалаах дьон сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри туттар гигиеническэй маллары, он таһынан сылаас таҥастары, үрүкзээктэри да буоллун уонна үп-харчы аҕалан бу 137 нүөмэрдээх кабинетка туттараргытыгар. Астра Скрыбыкина, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии саха киһитин олохтооҕо, саха киһитэ бэйэҕит амар сүрэххитинэн, дууһаҕытынан, төһө кыайаргытынан бу курдук көмөнү, өҥөнү оҥоро туруоххутун сөп. Агро хайысхалаах Хаптаҕай орто оскуолата сатабыл бырайыагынан үлэлээбитэ хаһыс даҕаны сыла. Сатабыл күннэрин ыытар бэҕэһээ бу Сатабыл күнэ кыстыкка кииригэ ананна бары үөрэнээччилэр, учууталар араас теманан бөлөхтөргө хайдыһан үлэлээтилэр диэн баран бу манна биһиэхэ хаартыскалаан ыыталлар, сонуннарын үллэстэллэр. Онон бу сатабыл куруһуокка сатабыл дьарыгар дьарыктанар оҕолор бу араас хайысхалаахтык күннэтэ дьарыгыраллар эбит. Онон бу бэйэлэрэ мустан олороннор араас бырайыактары, маастар-кылаастары, таҥас тигиитигэр даҕаны сылдьаллар эбит. Онон дьэ бэртээхэй бырайыактар буолаллар билигин реклама тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, сэтинньи төрдүс күнүгэр норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн биһиги бэлиэтээри сылдьабыт. Бары республика олохтоохторо бу нэдиэлэ устата оскуолаттан, уһуйаантан саҕалаан бары тэрилтэлэргэ тэрээһиннэр саас-сааһынан ыытылла тураллар. Онтон билигин биһиги искусство түүнэ диэн үтүө үгэскэ кубулуйбут аахсыйа туһунан кэпсэтиэхпит. Саха Республикатын култуураҕа бу министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн сэтинньи төрдүс күнүгэр сомоҕолоһуу күнүгэр искусство түүнэ аахсыйа ыытыллыаҕа. Саха Республикатын национальнай библиотека медиа-киинин үлэһитэ Айына Прибылых биһиэхэ баар үтүө сырдыннан. Аха, уонна Саха Республикатын эмиэ национальнай библиотека медиа-киинин режиссера Иван Кривокорницын үтүө сырданна. Үтүө сырда. Аха. Дьэ, бу искусство түүнэ аахсыйа сэтинньи төрдүс күнүгэр бу күҥҥэ бары тэрилэ музей буоллун, түмэллэргэ, библиотекаларга ыытыллаары турар дии. Ону эһиги дьэ кииҥҥитигэр хайдах ыытыллаары турарый, быйылгы дьылга хайдах программалаах буолуоҕай? Аха. Наһаа элбэх киһи ыйытар бу искусство түүнэ тоҕо ыытыллар диэн. Бу Россияҕа 2013 сылтан хаҕаламмыт эбит. Манна буллаҕына бу хыл кэмигэр холобура культура тэрилтэлэрэ араас түүннэри ыыталлар, библионочь, да, музей түүнэ. Ол курдук бу искусство түүнэ ол акциялары түмүктүүр эбит. Хылааҕы түмүк оҥоруута диэн хэп. Ону буллаҕына бу түүн хас биирдии культура тэрилтэтэ бэйэтин холор ааҕааччыларга да буоллун, посетителлэргэ да буоллун бэйэтин араҥаларыгар араас сонун тэрээһиннэри көрдөрүөхтээх диэн. Холобур, ол курдук кини күннээҕи үлэтин буолбакка эрэ дьэ бу дьону түмэн бэйэтин холоро кыаҕын да онно дьоҥҥо сэргэҕи сонуну көрдөрүөхтээх диэн. Ол курдук биһиги Саха сирэ бу 2015 сыллаахтан ыытар кыттыспыта бу Бүтүн Россиятааҕы акцияҕа. Ол курдук биһиги Саха Республикатын национальнай библиотеката мен сылын ахсын ыытар. Икки сылы баһа биһи бу онлайн ыытан кэлбиппит. Ол курдук араас платформалар нөҥүө холобура выставкалары, лекцияларын ыытар этибит. Онтон дьэ быйыл үөрэ-көтө биһиги бэйэбит ааҕааччыларбытын түөрт чаастан күүтэбит. Аңгытын арыйаҕыт. Онотон бу аахсыйаҕа биир ураты, биир бэлиэ түгэнинэн бу Севастополь диэн киинин көрдөрүү буолаары турар. Дьэ, бу киинэ холобура бу Иван Эндэҥ режиссер даҕаны буоларын быһыытынан киинэни НВК ханаалыгар эмиэ көрдөрөн турардаахпыт дии. Бу киинэ туһунан этэн ааһыахха. Бу киинэни мин Сергей биһи биллэр саха сирин биллэр поэта Сергей Прочевтан оҥорбуппут. Кини 2015 сыллаахха иди Крымы уонна Севастополи биһи бэйэбит ылбыппытын кэннэ биир сыл буолан баран онно командировка тэрийэн анаан минээн барбыппыт. Онно тиийэн биһиги бастатынан Саха Крымы уонна Севастополы босхолообут Аҕа дойду сэриитигэр саха халлааттарын уҥуохтарын көрдөөбүппүт. Алексей Тимофеев диэн Мэйэх Хаҥаластан сылдьар төрүттээх байыас өлбүт уҥуоҕун булан, көннөрөн андык плитка оҥорон чолугар түһэрбиппит. Уонна туохха Якутская Якутская уулусса диэн баар ээ Якутская ол онно улахан сквердаах парка ол онно олохтоох дьону кытта уонна оскуола оҕолорун кытта мунньан улахан субботник тэрийэн ыраастаабыппыт уулусса табличкаларын нүөмэрдэрин уларыппыппыт онно үрдээх улахан көҕүлээн улахан үлэ ыытыллыбыта. Онтон бу кэлэнти уһулбуккутун монтажтыыр эмиэ улахан туспа үлэ буолла. Туспа улахан үлэтэ. Үрдээх ыарахан оҕус үлэтэ үчүгэй туокка. Үрдээх киһи тугун өрө көтөҕөр. Санаатын, тус иһин барытын. Бу урукку биһи саха халлааттара Крымы, Севастополы босхолоон ылбыппыт, онно биһи билигин кэмҥэ тиийэн эмиэ бэйэбитигэр ыллыбыт диэн киһи үөрэр көтөр. Отон бу киинэ хэтинни төрдүс күнүгэр бу аахсыйаҕа көстүөҕэ дии. Онон түөрт чаастан ыҥырабыт Түөрт чаастан ыҥырабыт. Холоро биһиэхэ киинэ буолуоҕа, уонна открытый микрофон баар буолуо, мастер-класстар баар буолуохтара барыта буор босхо. Хас биирдии киһи кэлэн холобура бэйэтин кыаҕын, творческай потенциалын били холонон көрөр, уонна психологтар сүбэлэрэ да баар буолла. Уонна өссө биир эмиэ бастыҥ мероприятие биһиги бу биллэр хомусчуппут Альбина Дегтярева хабыс саҥа кинигэтин тула кэпсэтии буолуоҕа. Ол курдук хомус секретин арыйыы диэн кини кинигэтэ эмиэ били сүрэхтэнэн кэпсэтии буолуоҕа. Бу түөрт чаастан хаҕаланар. Отто Пипи курдук бу Емельян Ярославскай музейыгар да буоллун, бары музейдарга, түмэллэргэ, библиотекаларга ыытыллар. Онон эһиэхэ кэлэргэ дии, бу холобура билеттаах булуктаах буллаада, эбэтэр олох кииритэ арый суруктара да илик буоллаҕына Суруктара да илик буоллаҕына кэлэр. Биһиги олох хас биирдии киһиэхэ ааммыт аһаҕас, уонна кини кэлэн баран дьэ бу библиотека маннык эбит диэн холобура көрөн, истэн баран ааҕааччы буолан хаалыахтаах диэн. Оттон искусство түүн ити эппитин курдук эрдэ били пандемия кэмигэр хааччытааһын кэмигэр били ситимнэринэн эйик буоллаҕына быйыл оттон дьоҥҥутун көрсөөрүгүт олох Оннук аһаа. Күүтэһэ күүтэһэ Онтон пандемия кэмигэр өссө биһи хорох тэрилтэлэр кытта бииргэ оҥорор этибит. Холобура биир сыл бу Емельян Ярославскай аатынан музей кытта холобура лекциялары бэйэбит платформабытыгар ыыппыппыт. Ол иһин кинилэр ааҕааччылара биһиги ааҕааччылар бу барыта маннык түмсэн, хатыра били коллаборация курдук буолбута. Аха, онтон билигин кинилэр туспа, биһиги эмиэ туспа, бириэмэбит арыы били биһэрдэттэн хаалыыбыт, кинилэр алтаттан хаалыыллар. Ол эрэн били холобура хас дьэ бу түүн олох хас биирдии киһи куорат олохтооҕо быыбара талара элбэх, ол иһин оттон бэйэтин бэйэтэ көрөн ханнык мероприятие кыттыан баҕарарынан көрөн кэлэр. Ото ти киинэни көрдөрөбүтти, ону били киинэ көрдөрүүтүгэр холобура кэпсэтиһии, ырытыһыы да киинэ иннинэ холобура эмиэ кэпсиигэ тарытыһаҕыт буолла. Оннук ырытыһыахпыт, кэпсэтиэхпит. Билигин дойдубутугар туох балаһыанньа буоларын бэккэ билэбит. Онно онно эппиэттэһэр киинэ киһи военно-патриотическай диэхоп, историко-патриотическай онно барыта бар. Дойдун историята, улахан дойдун Советскай Союз болун, Россия болун, бу Саха сирэ, уонна бэйэн түөлбэн, уонна үүнэр иһэр көлүөнэни ыччаты сөптөөх хайысхаҕа иитиэххэ диэн улахан кэпсэтии буолуоҕа. Уонна хайдах иитиэххэ диэн. Ото ыҥырыылаах ыалдьыттар холобура кимнээх кэлиэхтэрэй? Ыҥырыылаах ыалдьыттар биһи туох Сергей Прочев бэйэтэ кыттыаҕа, кини билигин Москваҕа олорор. Онно быһа эфирынан кини эмиэ бэйэтэ хайдах үлэлээбитин кэпсиэҕэ, ипсиэҕэ, тугу гыммыппытын, туох сыаллаахпытын, соруктаахпытын. Сөп, оттон инник хабааннаах өссө проекттар бааллар ду билигин? Аха, билигин киинэ студиялар да буолуон дьэ Киинэ студиятыгар биһи бу библиотека, национальная библиотека медиа студията үрдээх элбэх былааннаах. Ол иһигэр билигин биһи Николай Николаевич Грибановскай диэн аатырбыт библиотекарбыт бар, библиограф. Кини туһунан историческай хабааннаах киинэ оҥоро сылдьабыт. Бу Айына Ивановналыын үрдээх үчүгэй бу киинэ буолуохтаах диэн эрэнэбит. Отору көстүөҕэ бу эһи каналгытыгар уонна бу сотору Германовский Германовскай ааҕыылара диэн буолаллар. Онно улахан Россия таһымнаах конференция буолуоҕа. Ол онно көстүөҕэ. Айына сөбөрө болуонну. Аха, уоннаттан өссө дьону хэргэни ыҥыран. Аха, биһи буллаҕына өссө ахсынньыга эмиэ улахан исследовательскай киинэ фестивалын оҥоруохтаахпыт. Онтуйбут үксэ онлайн, онно биир төгүрүк остуоллаах буолуоҕа, онно эмиэ бу дьону хэргэни холобура да дьиэҕититтэн да тахсыбакка олорон бу исследовательскай киинэлэри көрүҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт, биллэрии буолуоҕа. Аха. Сөп дьонун ыалдьыттарбар эһиэхэ махтанабын. Искусство түүнүгэр эһиги күндү көрөөччүлэрбит Саха Республикатын Национальнай библиотека медиа киинигэр хайаан даҕаны кэлэҥҥит кыттаарыҥ, кэлээриҥ, кэпсэтиигэ кыттаһаҥҥыт бу бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Хөп. Онон эһиэхэ махтанабын. Көрсүөххэ диэри ситиһиилээх күнү баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги саҥа клиби көрүөхпүт. Хас биирдии киһи олорор олоҕун айана алгыстаах буоллун диэн төрөөбүт төрүт тыл, тыыннаах тыл дьикти күүһүгэр сүгүрүйэн айыллыбыт ырыа уонна клип Алгыстаах айан диэн ааттаах ырыаны истиэхпит, көрүөхпүт. Айсен Кысылбаеков тыллара мелодията толорор Марианна Хобусарова. Клиби оҥорон таҥан оҥордо Айаал Евдокимов махтал тылын Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгар Владимир Семенович Паскачиҥҥа тириэрдэбит дииллэр уонна муниципальнай автономнай тэрилтэ салайааччытыгар Босикова Алена Константиновнаҕа махтал тылларын тиэрдэллэр. Онон дьэ алгыстаах айан диэн киинэннэн билигин саҥа күн биэриини түмүктүүбүт.